kole ke u fakamalumalu atu ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki atu he holo Nāsaleti. Fakatapu ki he ʻOtua, ko ē naʻa ne pukepuke mai e fononga ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e fakalanga manatu koeʻuhi ko e pani ʻa e ʻOtua mei he Senituli Koloi, aʻu mai ki he Faifekau Toketā Liufau Vailea Saulala, mei he Siasi Kolo ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho ni. Hokosia e taʻu 45 ʻapi ko Lavengamālie. Ka ʻikai ke ngata ai, hokosia ai pē e taʻu 45 ʻa e ʻapi ko Mohokoi Leomoloto. Ko e fiefiaʻanga e ʻaho ni, ke tau lelei fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, ka tau aʻu mai ai ki he ʻaho fakakoloa ko eni. Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau fakaafe, pehē ki he kāinga kotoa pē. Neongo e hake mo hifo e ʻapi ko Mohokoi Leomoloto, ka ʻoku nau hoko ko e tangata mo e fefine he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ongo mātuʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e fiefia mo e ʻamanaki lelei ke talitali kimoutolu he fiefia huafa ʻo Kalaisi, tau ke tau maʻu ʻa e feohi fiefia mo e fakakoloa ʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi e faifekau ke ne kamata ʻetau feohi ʻaki ha lotu. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo fai, kae kamata ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Ka ko e konga ni hono ua, tau maʻu meʻatokoni, tau toki hokohoko atu ai. Ka ʻoku ou kole, tau hiva he 591 he himi, fakamolemole mou meʻa pē lava. 591, ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē, sia kāinga ʻi kāinga ue, Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē, te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia e tafaʻaki fekuki, siʻi ta meimei humu ē. Hoi ke vaivai pē kae tui, Sīsū pē, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi. Te u maʻu atu ʻi he takaua, ka ko Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki, kangaiʻanga fakatua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai, ko ia ʻoku ne pukepuke. Toki kaumeʻa fakapale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻAfiona. Ko ho māfimafi ʻoku tuʻunga ai ʻa e fakatātā. Kae fakahoko ʻemau fakatātā ʻoku fonu homau loto ʻi he fiefia. He moʻoni e tala ʻa e fatu Saame. Ko e ʻaho naʻe teu ʻe Sihova. Ko e ʻaho malava. Ko e ʻaho fiefia. Ko e fakafetaʻi ai ki he taʻengata homau laumālie. Koeʻuhi ko e ʻaho ko ē. ʻI ai hono kaveinga. ʻI ai mo hono polokalama mo hono fokotuʻutuʻu. Ko ʻemau fiefia, ko ʻemau ʻi ai ko ʻemau. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfio koeʻuhi ko e ikuna kāfakafa. Ko e fatongia ne mau faitoka, ke tatala mata, ko e sevāniti ʻa e ʻAfiona. Faifekau ko e tali fakavaʻe. ʻEiki hono uaifi fana. Kia fāmili fana. ʻI ai ʻa Tuʻi Vaiola. Uho Vavaʻu. Palesiteni ʻo e NCNC. ʻA e ongo fahu, pea ki he ʻulumotuʻa. Kau fakataha pea mo e fānau. Faifekau Lēsitā, pea ki he Sēngisitā. ʻIa Vini Vailea, Kinitale, Pelea Poinita, pea ki he Aliʻi Fausi. ʻA e fānau mo e fakamokopuna ʻe mau fakatātā. Pea pehē kiate kimautolu kotoa pē. Ko e tokolahi ʻo e mau ʻi heni, ko e fānau kimautolu ʻa e ʻAfio. Mau ʻi ai ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni, ka mau fanongo ki hono fakamatala. Ka mau fanongo ki hono tala. ʻA e loto pē ʻa e sevāniti ko ē. ʻOua naʻa fakahā hono hingoa. ʻOua naʻa fakahā haʻane ngāue pehē ki hono ngaahi. Naʻa meʻa ke fakahā, ko e sevāniti pē ia ʻa e ʻEiki. Naʻa meʻa ke fakahā, ko hona polepoleʻanga, ko e kolosi pē ʻo Sīsū. Mau fakamālō, mau fakafetaʻi ki he Moʻoni e tala ʻa e ʻaposetolo. Naʻe ʻikai tuʻutuʻuni mo meʻa ke ʻilo ko Sīsū Kalaisi. Naʻa mo ia ko hono kalofa. Mau fakamālō ki he ʻAfiona ʻa koe. Moʻoni foki kapau te mau nofo ke mau fakamatala, ke mau talanoa, ʻe lava meʻa ka mo ikuna ʻi hoʻo sevāniti pea pehē ki hono vā. ʻE sia ʻa e mau fakamatala. Ka mālie, ko e hanga fakamahino kiate kimautolu. Naʻe tuʻunga ʻene pehē fau ʻa e moʻui ʻo e sevāniti pea mo hono vā. Koeʻuhi pē ko e tamasiʻi ko Sīsū. Ko e pē naʻa ʻofa. Ko ia pē naʻa ʻofa kuo tuku mai ʻe he ongo mātuʻa, koeʻuhi ko e fānau. Fakahoko ʻa e fatongia ko eni ʻOtua ko e tatala mata. Fakafetaʻi ʻo malama. ʻO fai e fatongia ko eni ʻEiki. Ka mahino kiate kimautolu. Kuo tohi hona hingoa he tohi ʻo e moʻui. Mau fiefia pea mau fakafetaʻi. Kuo lava kakato ʻOtua ʻe ʻoua ʻo fatongia ko ia. Mau fakamālō mo fakafetaʻi. ʻE langangi ʻa e ʻAfio. Ko ia kuo mau ʻi heni, ʻi he holo ʻo Nāsaleti. Ko e moʻoni homau loto fiefia. ʻE fakataha ai kāinga ʻo e ʻAfiona. He moʻoni e tala ʻa e Saame ʻoku lelei pea ʻoku sai. ʻO nonofo ha kāinga fanafoki. Mau lau ko e kāinga kimautolu. Mau tuʻunga pē he ʻofa ʻa e ʻAfiona ko Sīsū. ʻAlu heni ʻOtua Māfimafi, ʻo ʻi he polokalama ko eni. Fakamālō ki he ʻAfiona. Ki hono fakameʻite. ʻE ki hono houalotu. ʻemau lotu, Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau ʻi ai ʻo kau fakataha. Lava pē ikuna, ke lava ia. ʻOtua ko ʻene ʻofa, ʻo tuku ʻi homau ʻao. Ke ui ai fānau mo e fāmili tana. Fiefia pē, ʻi he ʻAfiona tana. Tāpuaki mai ʻAfiona. Ke lau ʻe Palesiteni. Ke kāinga mo e fāmili mo e fāmili. Mau lava ʻo pau mau tō. Mau ʻa mālō. Mai ʻa fālānga. ʻA ʻo Kalaisi ʻo fāmili. Fakamālō ki he ongo faifekau ʻi he tataki tautolu ʻo lava e lotu ʻo e fakatapui ʻetau meʻatokoni. Kuo ʻatā leva e ngaahi tēpile, ʻa e meʻa ke toʻotoʻo he ʻaho ni, ko e fuʻu tāpuaki. Ko e anga ʻetau kiʻi polokalama te tau fononga mo ia he ʻaho ni. Fakapapālangi ki he fānau houʻeiki, kātaki Palesiteni kae ʻumaʻā siʻono hoa, pehē ki he ongo fahu ʻulumotuʻa, pehē ki he kau faifekau sea, ʻe taʻelahi ki he ʻOtua, ko e heni ʻa e fanga tehina pea mo e fanga taʻokete, ʻo e faifekau, Toketā Liufau Vailea Saulala, mei he Kolisi ko Tupou, pehē ki he Kolisi Tonga, pehē foki Tonga Hai, ʻoku ʻi ai e hounga lahi ʻaupito, ʻaupito hoʻomou lava mai. Ko e fatongia ko eni hili pē ko eni te tau hoko atu ki he lea talitali, ʻe fai atu ia, taʻokete pē ʻo e faifekau, Toketā Liufau Vailea Saulala, ko Sipu Saulala Sinia, tau fiefia ʻene kei maʻu e moʻui, tau kau fakataha mo ia ʻi he ʻaho ni. Hili ko ia te tau hoko atu ki he fakalaulaunoa ʻa e taʻahine ko Mele ʻApoinita Maka, pehē ki he siʻi ngaahi faʻē, nau kau he poupou, pea mo e fiefia mo e houngaʻia ʻi he ʻaho. Hili pē ko ia, ʻe fai e ngaahi fakameʻite, ʻe fai e ngaahi tauʻolunga. Tau fakaholo pē hoʻomou meʻa, pehē pē ki he ngaahi fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻikai ke ngata ai, kapau pē ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie tauʻolunga māfana, kole pē ke ke fetuʻutaki mai, koeʻuhi pē ko e ʻapiʻapi e taimi ʻo e ʻaho ko eni. Fatongia ko e ʻaho ni, ʻe tāpuni ai e malanga tāpuni ʻo e konifelenisi mo e tanga e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, ʻe fai ai ʻa e efiafi, ʻikai ke ngata ai, ʻe ui ai e ngaahi fehikitaki ʻo e kau ngāue ʻa e Siasi. Ko ia, ke tau tulituli pē ʻetau polokalama he ngaahi fakameʻite, koeʻuhi pē ko e ngaahi polokalama, ʻoku ʻikai ke mau loto ke uesia ʻa e polokalama ʻa e Siasi. Ko ia kapau ʻoku ʻi ai haʻo tauʻolunga māfana, fetuʻutaki mai pē ka tau fononga ai pē ʻo aʻu ki heʻene ʻosi, pehē ki he ngaahi lea fakamālō, ʻe fai ʻe he Minisitā Mālōlō, Sēnitā Saulala, ʻa e fakamāʻopoʻopo, ko e Palesiteni, ko e lava ʻetau feohi. Tau ʻamanaki lelei ʻaupito ʻi he feohi te tau fai he efiafi ni, maʻumaʻu lelei, ʻoua te ke hohaʻa ki ha meʻa, tau fiefia pē he ʻEiki ʻi he efiafi ni. Ko e hili pē ʻa e lea talitali ʻe fai ʻe Sipu, ʻi he lolotonga e lea ʻoku ou kole atu ki he kau fānau ʻa e Fakaʻosi Leʻo mo Lotu mo e fanga kiʻi ʻapi takatakai ʻo e ʻapi ko Lavengamālie. Fakaʻamu hili pē ʻa e lea, ko ʻetau kiʻi polokalama ʻuluaki ia. Fakaʻamu ke mou lava kotoa mai ki he funga stage. Kātoa, kātoa. Fānau, mokopuna, haʻu kātoa. Ko e lava eni e taʻu 45 ʻo e ʻapi ko Fakaʻosi Leʻo mo Lotu. Meʻa ki ai e Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau ʻaʻahi mo e Siasi. Ko e ola eni e taʻu 45 ʻa e ngāue mo e ohi fānau naʻe fai ʻe Toketā Liufau Vailea Saulala, pehē kia Moala Lataʻanga Falamoni Saulala, ʻo tau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Sipu ke ne fai ʻa e lea talitali ʻo e ʻaho. Ko e kole muʻa tau pasipasi mai ko e kei toe eni e tangataʻeiki ʻo e fāmili Saulala. Kuo ʻave ʻa e lelei, kae tuku mai ʻa e lelei ke hoko atu ʻetau feohi. Tulou. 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 Tala mo Kapui. Kae hao atu he. Fakatapu ki he ʻOtua Mafimafi. ʻAfio ʻi hotau loto Tonga. He ko ia naʻa ne fokotuʻutuʻu ʻa e ʻaho fakakoloa ni. Ke tala ai ʻa e lāngilangi mo e ngeia ʻo ʻene tuʻutuʻuni ʻetau fononga ʻoku fai. Tuʻu he houa fakakoloa ko eni, fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi pē ko ʻene taula mo hao, kae fakapulupulu kitautolu he houa fakakoloa ko eni. Ko nau he fānau, Faifekau Sea, Vahefonua Vavaʻu, ke u fai ha lea talitali, ko e fakamolemole. ʻOku hounga. ʻOku hounga ki he kiʻi fānau naʻe nofo paea. Hounga ki he fuʻu mokoi leʻo molotu. Fiekaia, fieinua, kae ʻūkuma. Kiʻi fānau naʻe ofi ʻe hoʻo mātuʻa ni. Ngaohi pē he ʻilo naʻa toe lelei. Fakafetaʻi. Ko e tufunga ola ʻo Nāsaleti naʻe fai hono tau mo oloolo ʻa e ngaahi moʻui ni. Hangē ko ia kuo ke meaʻi, ʻoku ʻi ai e kau tangata faifekau sea, ko e kau faifekau ke tala ʻa e ongoongolelei. Fakafetaʻi. Ko ia ʻoku tuʻu he efiafi ni ke fakafofonga atu Tangataʻeiki Palesiteni, maʻa e Sekelitali ʻa e Kātaki fakamolemole. Palota ʻAufa. Ko e fakamolemole. So, mo Vulangi, ʻoku ke meʻa mai he efiafi ni, ʻoku talitali lelei kimoutolu ʻe he fānau naʻe fakapaea ʻi he fuʻu mokoi molotu mai. Ka ke ka hālofia, tuku ki he ʻAtonai ke ne fakakātoa. ʻA koe naʻa ke meʻa mai naʻe ʻikai ha fakaʻamu. Fiefia, he ko e fakaʻamu ko ē ʻa Sīsū ke ʻoua ko eni ke kau he malaʻe. Ko e fakaʻamu naʻe fai. Naʻe tomuʻa tala ki he langi ka tomuʻa tala takai. Ke mou ʻunu mai. Ke tau teke pē ha meʻa ʻe taha. Mahalo ko e meʻa pē naʻe tokanga ki ai ʻe taha. Teke pē ʻa e kolosi ko ia moʻui. Ko ia ʻoku pehē ʻe talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē he efiafi. Mou fakamolemole ange mo tuai. Maʻa e fānau mo e kau paionia ʻo e fuʻu mokoi molotu. Ko hono ngataʻanga ē, ka kuo ke hālofia. Kei toe pē tuʻunaki ʻa e ʻOtua. Ke tau lava ai ʻi he kolosi ʻi kahaʻu. Tuʻa ʻofa. Kole pē muʻa ke tau toe fakapasipasi ki he lea ʻa e tangataʻeiki, ʻi he kei maʻu e moʻui, ko e fakalotolahi ʻi he fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Ko ia he houa ni ʻoku ou fakaafeʻi e fānau mokoi leʻo molotu, mou fakamolemole mou haʻu kātoa ki he stage. Haʻu pē mo e teunga ko ena, haʻu kātoa ki ʻolunga. kiʻi mamata atu ki ai ʻa e palesiteni, pea ki he kau ʻaʻahi, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku teʻeki fuʻu mahino kia nautolu ko fē koā ʻoku hoko ai e leʻo mo lotu. Te u fai Minisitā Mālōlō e fakamahino, fakamatala ko ia. Kole atu ki he fānau mo ko e leʻo mo lotu, fakaʻamu ke mou lava kotoa mai ki ʻolunga. Tau tolitoli ʻetau polokalama. Haʻu kātoa. Haʻu kātoa ki ʻolunga. Kole atu mou haʻu ka tau tolitoli ʻetau polokalama. Kole atu mei tafu, fakaʻamu ke mou haʻu kotoa. Haʻu kotoa moutolu ʻi tafu. Fiemaʻu ke mou lava kotoa mai ki ʻolunga. Kole atu ki Kau tuku atu ke fakahoko atu e mātuʻa mo e Tonga finemātuʻa ʻoku nau ʻi he funga siteisi. ʻI he taimi ʻoku toa hili fakafisi tangataʻeiki palesiteni ʻo mamao, pea ne ʻalu ki ʻapi. Ko e ʻapi ko ia, ne langa e fale. ʻI he lolotonga ke fakalahi e fale, Meʻa fuʻu moʻoni ʻe ua. Pea pehē ka ko e founga ke tā, ko e hiki e fakalahi fale. ʻIkai ke loto ke tataki palesiteni. Mo tamai langa e fale, tatakai he fuʻu moʻoni. Pea ui leva e ʻapi, ko e ʻapi moʻoni Leʻumoloto. ʻE fakahingoa ʻo e moʻoni ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻo e hingoa. Pea ʻi he taimi ʻoku malu ai e fānau, pea toʻutupu. Ne tukuange kinautolu he ngaahi fāmili koeʻuhi ko ʻenau kau ki lotu foʻou. ʻIkai ha feituʻu te nau nofo ai, ʻo nau afe ange ki Kongano, pea ne ʻi ai e ʻapi ia, ʻe ui ko Moʻoni Leʻumoloto. Pea ne ui pē feituʻu ne nofo ai e kau talavou ko e misiona tangata. Feituʻu ne nofo ai e kau fefine ko e misiona fefine. Pea nau hoko leva, ko e niʻihi te nau fai e ngaahi ngāue ʻa e siasi, ko e fāmili, ko e fānau, nofo he ʻapi Moʻoni Leʻumoloto. Lele mai e ngaahi taʻu mei he taimi ʻoku loa, pea ua mai pē ki he 2025. Pea ʻoku fakamālō ki he tangataʻeiki palesiteni, koeʻuhi ko e taki ia ʻo e ʻapi ko Moʻoni Leʻumoloto. Nofo ko e fānau ko eni, ʻi he taimi ni fononga mai siasi, nau pehē mai ʻaonga ʻa e nofo ʻi he ko eni ʻapi Moʻoni Leʻumoloto. Kuo mamaʻo atu e ongo tangataʻeiki palesiteni, ʻenau nofo ʻapi Moʻoni Leʻumoloto. ʻEnau ako moʻui ki ai. Mamaʻo atu e nofo ʻi he kau sea. Hangē ko Holomesi Mahe, Sione Kaifilo Kinau, Pilimani Saulala, Lani Saulala, mo e niʻihi kehe kuo nau ʻi he langi. ʻI he ʻaho ni, tangataʻeiki palesiteni, ko e fānau eni. ʻOku ʻi ai e toko sekelitali lahi, ʻoku ʻi ai e kau faifekau sea ʻe toko tolu, ʻoku ʻi ai e kau faifekau ʻe toko 25. ʻI ai e kau tīkoni, kau tīkoni kakau ko e toko 10 tupu. Mo e fānau kātoa ko eni. Tangataʻeiki palesiteni. Neongo e fakakina e fānau mo e toʻutupu mo e hala fononga. Ka hangē ko e fakamalanga ko e ngāue ko e kelesi. Kuo nau hoko ai ʻo ʻaonga ki he siasi mo e fāmili mo e fonua. Nau tuʻu he siteisini ʻo ngāue, ko e manatu melie ki he kuohili, ko e taimi tatau ko e fakamālō ki he Futuna, ko e kiʻi laumālie lelei, ke hoko pē ko e teu pē ʻa e niʻihi, koeʻuhi ko e kahaʻu e lotu, pea pehē ki he fonua. ʻI he faingamālie ko eni, ke tuku atu pē muʻa ki he tikonesi ʻoku nofo he ʻapi Moʻoni Leʻumoloto. Ke ne taki atu ko ʻemau tikonesi ko e Sofia eni, taimi tatau ko ʻemau tikonesi lau veesi lauloto eni. Te ne lau atu taki ʻemau veesi lauloto Saame 100, kae taimi tatau, ko e moʻoni ki he fakamālie, ke fai mei he māfana. Mālō. Ko e kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ē kuo ʻana ʻa langi pea mo māmani. ʻA koe tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e siasi ʻo e ʻEiki, ʻe ke tuʻu atu ʻo fai houa ko eni. ʻOku ʻi ai e houngaʻia ʻa e loto fale Moʻoni Leʻumoloto. ʻIkai ke ʻi ai ha tōʻonga, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa Kalaisi. Ka ne taau ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi, fēfē ʻa e ʻaho ko eni. ʻIkai ke ngata ai, tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e siasi ʻo e ʻOtua. Tau fakafetaʻi, pea pē naʻe tuku he fale lotu ʻi Moʻoni Leʻumoloto, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ʻEiki, ke pule, ke ʻaonga, he sino, he ʻatamai, he laumālie, ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻIkai ke ngata ai ia. Fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻi ai e tokolahi. ʻAho ni, ko e toe maʻu pē. Pea pē ʻoku mau fai, tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e siasi ʻo e ʻOtua. Ko ʻemau nofo ko e fakaongoongo, ke tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Mau fakafetaʻi, ʻe kei loto, ʻAfio ʻa e kei fiemālie ʻa e ʻAfio, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻe kei tuku mai ha fānau. ʻE mau lau e tāpuaki, mau ko e finangalo pē ʻa e ʻOtua, ke hoko e kelekele Moʻoni Leʻumoloto, ko e fakamāʻopoʻopo ʻa siʻi toenga ʻene fānau. ʻIkai ke lau he Moʻoni Leʻumoloto ha faʻahinga matakali, tatau ai mo ko e hā, ʻoku fiemālie pē, ʻe ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa ʻEne ʻAfio. Ko e fānau ʻa Moʻoni Leʻumoloto kae ʻumaʻā e Kalisitiane, siasi ʻo e ʻEiki, hangē ko hono fakalea, ko e leʻo pē mo e lotu. Telia, ʻosi fai ʻa Kalaisi hotau Fakamoʻui. ʻO e taʻe hano tatau. Ko e hā ha toe tau atu tuʻa, hotau loto, ʻosi tō ki kakato Kalaisi tautolu. Sino, ʻatamai mo hotau laumālie, ʻave ʻetau angahala. Tau nofo pē, ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai ko e fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ia ʻoku fakatauange siasi ʻo e ʻOtua. Mau tuʻu pē, ʻikai toe ha ʻuhinga, ko e hiki pē huafa ʻo Kalaisi. Hiki pē huafa ʻo Kalaisi. ʻE ia, ʻa mai Sīsū, tuku ena Moʻoni Leʻumoloto. ʻO ka hotau lotu, ko hotau ʻapi maʻu, ko hēvani ʻo moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku fai ai e lea mo e fakafetaʻi lahi ʻoku mau lau mālie ki he ʻOtua. Toe finangalo lelei, ke toe fakaʻatā e konifelenisi ʻa e Siasi Tongatapu ʻa Kalaisi, ke mau ʻi he potu ko eni, hoko ai e ʻaho ko eni, ʻikai ke ha fakakaukau kehe. Ka ko e ʻOtua pē naʻa ne palani, ʻe tau aʻusia e ʻaho ko eni, ko fē hala te tau houa ia. Meʻa pē ʻoku tau fai ko e houa ia, he taimi kotoa pē. Pea ko e meʻa pē ʻoku fai he houa ia ko e hā, fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi ke taʻengata. Pea ʻoange e Laumālie ʻo e ʻEiki, ke fakamalumalu e sino ʻe hā mai ʻEne ʻAfio ko e Siasi Tapu. ʻIkai ke ngata ai, Siasi ʻo e ʻEiki, tau teuteu, vave haʻu ʻa Sīsū. ʻO, ʻa e meʻa ʻoku tau ʻamanaki ki ai, ko ʻene ʻalu ʻo teu, kae haʻu, ko ʻene haʻu ʻo ʻave kitautolu ki he ʻapi ko ia. ʻIkai ko e ʻapi ko Mokoʻelemoa, ko e ʻapi ko hēvani, ko e moʻui ʻoku taʻengata. ʻO tau Laumālie, tāpuekina kitautolu pea mo e feohi mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Tau ʻaʻana e lāngilangi, tau puli kotoa pē, fai pē meʻa kotoa ke tau fai. Kole ke mau lau ʻa e sā. Fakamālō ʻaupito ki he Tikonesi, Palesiteni, mo e kau fakaafe, ko e meʻa ko ē, meʻa ko ē. Tuki mo nofo ʻaho kotoa pē. Ko e hū atu ki tamasiʻi, ko e maʻu e Tikonesi, ko e sio e totongi. Lau Saame ni mo e ke fia. Meʻa ko e fakakina e fānau, ko ʻenau hoko ʻaonga. ʻOku ʻi ai e taha ʻemau kau nofo, ʻe ʻalu ʻo ngāue mura. Ka ko e taimi ni, ko e hoko faifekau Uēsiliana ʻi ʻAositelēlia. Ko e ngāue ʻēkelesi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tatau. Ka ʻoku ʻikai fakamālō. ʻOku ou toe fakatokangaʻi foki, ke u manatuʻi hake, ʻe totonu tokangaʻi mo Tēvita Puha, te kai ka tai te nofo ʻamu Mokoʻelemoa. Ko e faifekau Senitau, Vailea Sauvao. Mo e tokolahi, ka ʻoku ʻikai ke lava ke u fakakau kotoa ʻenau hingoa. Ka ko e fāmili, hiva ʻa e fānau, ko e fāmili, ko e hiva ko ē ko e ʻēkelesi, ka toki lau atu e Saame 100. Mālō. Palesiteni, ko e tauloto pē fāmili, ko e kelesi pē. ʻOku ou tala ange nofo ʻi ʻapi ko e meʻa ko 50. ʻI he taimi ko ē ke vahe mai ʻeku mātuʻa, ko e kai ki he lotu. Talamai ʻe he tangataʻeiki ʻa e taha misi ia, ʻa e taha, ke taha ko e taha ʻAmelika. ʻO vale tangataʻeiki ʻAmelika, ko e taha, ko e mai muʻomuʻa ʻa e kau nofo. ʻO vale ʻa e taha, mai takai maha. Lele ʻa e fāmili ko eni, ʻo aʻu ki he taʻu kuo ʻosi toko 30 mo nofo. Kae tau pē mei langi. Ko e tui mo e tāpuaki ia ʻo e ʻapi, ʻe nau monūʻia ai. Ko ia ai, ʻoatu e fakamālō mo e fakafetaʻi mo e ngaahi, ko e teuteu ʻa e tēpile ʻaho ni, ko e teuteu ʻa e fāmili mo ko e leʻo loto. Teuteu punou. ʻI he taimi ke kipasi, ʻa e meʻa mātuʻa atu, ʻa e fāmili, ʻo wai mo te, ʻo pasi pasi mai ki ai, ʻi ko mo kai mo meʻa ko eni. Mālō ʻaupito, fakamālō ki he Minisitā Mālōlō, pea ki he kau faifekau, pea ki he ngaahi fāmili mo e kau lotu. Ko e ʻi he houa ni, kapau pē kuo maau e fakalaulau ki he fakapoinita, te tau hoko atu leva ki ai. Fakatokangaʻi ko eni hili pē ʻa e polokalama ko eni, ko e hoko atu ʻetau fakameʻite. Ko e kole atu, kapau ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai haʻo tālunga māfana, kau fiefia, kole ke fakahoko mai. Ka ʻikai, ko e lava ia ʻetau feohi, ka tau teu atu ki heʻetau ngaahi polokalama. Fakamālō ki he fānau houʻeiki, fakamālō ki he kāinga kotoa pē ʻoku lava mai, ʻo tui hoko pē ʻo fakakoloa e feohi ʻoku tau fai, pea vangi pē. Ko ia ʻi he houa ni, te tau tuku ange ia kia ʻApelita, mei he siʻi faʻē, ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole ke hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono haofaki, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tokoni ke fai. Ka ʻoku ou fiefia foki he ʻaho ni ko e ʻuhinga ʻoku pehē ʻe he faʻē, ka hana mo ui tau valu taha. Pea naʻa mau fili ʻaho ko ē ke fai ai mo au. ʻI heʻena kei koeʻuhi ko e ʻaho 9 Sānuali, naʻe pau e fāmili mo e koi, pau ʻenau fafanga ʻi he conference. Pea u fili pē ʻaho ni, hangē ko e lau ʻa e tangataʻeiki mo au. Tuku e fai meʻa foʻou mai ʻo ʻai ʻaho 9 fafanga ʻa e siasi. Ko e koloa ʻuluaki, fakalāngilangi pē ʻa e ʻEiki. He ko e meʻa ia ʻi he moʻui ʻa hono mātuʻa naʻa mo muʻa maʻu pē ʻEiki ʻi he meʻa kotoa. Ko hono fakafofonga ia ʻe he tangataʻeiki palesiteni. Houngaʻia lahi e fāmili masiva ʻi he meʻa. ʻE maʻu hoʻo sea, kae pehē foki ho hoa ʻo fanga ʻi Meli. Fakamālō lahi hoʻo tuʻu mo e meʻa lahi, mau houngaʻia. Manatua mau pē. Ka ko e koloa ko eni, siʻisiʻi ia ʻi hoʻo loto. ʻO foki ia ʻi hono kotoa, mo e ʻofa lahi atu ki hono fofonga. ʻA ia ko e koloa ʻuluaki, Palesiteni Siasi Tongatapu, Fakapuleʻaki Tautafi. Foaki atu ia ki he fahu ʻo e tangataʻeiki, kae kehe kau sila, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, tala atu homau ʻofa ki he fineʻeiki kae hūfia ʻi he ʻaho ni, ʻi he fuʻu toe fāmili. Koloa hono hoko ia fahu ʻo e fakaʻofa ke tau ʻosi. Ko e koloa hono hoko, ko e fahu ia ʻo e fineʻeiki. Pea ko e fahu ko ē ʻo Falamoni, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku lalahi ai, ka ko e pango, pe ko ha taha ia hē. Pea naʻe ʻi ai e tuʻu talamai ke taha fahu ʻo Falamoni. Ko e lotu ki he ʻEiki, mai e tokotaha ko eni, pea tataha foʻi tokotaha naʻe ʻomai ko e siʻisiʻi taha ka ko e ʻEiki pē mo hono finangalo, ko ia ʻa Taʻahine Dana Ray Tatafu Tupou. ʻAho ni, koloa ia fahu ʻo e fineʻeiki, Falamoni Saulala, foaki maʻa Dana Ray Tatafu Tupou. Mālō. Ko e koloa hono hoko, neongo ʻoku ʻi heni e tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Siasi Tongatapu, Siaosi Kava Kaupo, ʻoku houngaʻia lahi pē ʻoku ʻilo ʻoku siʻi ʻAmelika pē ka ʻoku lotu mai. Ko e koloa hono hoko ia foaki mai sekelitali lahi Siasi Tongatapu, Reverend Siaosi Kava. Ko e koloa hono hoko, foaki ia ki he tokoni sekelitali lahi, ko ʻUlivaki, ko e tamai pē eni he mokoli ʻo Molotu, mālō ʻaupito e faʻa lotu mai, lotu maʻu pē, popo pē lotu mai. Ko e ʻofa atu kia Niko pē foki ʻo fānau. Koloa hono hoko ia, Tokoni Sekelitali Lahi Siasi, Poʻuli Vahe. Ko e koloa hono hoko, ko e houngaʻia lahi pē eni he tangataʻeiki mālōlō. Founder ia e Siasi ʻa Senituli Toloi, heʻene fie meʻangāue ʻa e tama. Ka ʻoku houngaʻia e fāmili, ka ko ia Frank, ko e tau, naʻe lahi naua ia, ko e tau ka ko tui ko au, ko ʻosi kapau ia toe ko. Koloa ko ia, Pākene Frank Toloi. Koloa hono hoko, koloa ia ʻo tangataʻeiki Kepueli Piliu. Houngaʻia lahi ʻaupito pē fāmili, pehē foki ʻa e hokoi, pehē foki mo e siasi, ko e ako, mau fiefia kotoa Piliu he foaki naʻe fai he kuohili, ʻa Lavengamālie, mau houngaʻia, koloa ko ia, Kepueli Piliu. Ko e koloa hono hoko, neongo naʻa loto lahi ke ʻi heni e fineʻeiki ʻa Oko Price. Ko e taha ia ngaahi best friend ʻeku maʻu. Talu ʻeku tupu hake, ko ʻeku hū mai ki loto fale ko naua ʻena tangutu pē ʻo fai kola. Ke ke ʻilo ko ʻena lotu, ko ʻena lau. Ka ko e tuʻu taimi ni naʻa lolotonga ʻi hēvani naua fai atu ai lotu. Mahalo naʻe fiefia ke ʻi ai. Ka ʻoku ou kei houngaʻia pē he fineʻeiki ʻa Oko ngaahi lotu, pehē foki mo ʻene ʻomai ʻa Maaseia ke tuʻu ai ʻa e CUP. Ka ʻoku mau houngaʻia ʻaupito he fāmili ko eni, ha taha pē fāmili ko eni ʻo Oko Price, koloa hono hoko ki ai. Ko e koloa hoko, koloa ia faifekau sea Nuʻusila. Tangataʻeiki ʻIteli Leʻaitoa. Ko e koloa hono hoko, koloa ia ʻa e faifekau sea ʻo Haʻapai, Faiva Paongo. Koloa hono Faifekau Sea ʻo ʻAmelika, Faifekau ʻOtuhiva Mapapala. Faifekau Sea ʻAmelika, ʻOtuhiva Mapapala. Ko e koloa ʻo hono hoko, ko e koloa ʻa e Faifekau Sea ʻo Vavaʻu, Patelisi Mapapala. Faifekau Sea Vavaʻu, Patelisi Mapapala. Ko e koloa hono hoko, ko e koloa ʻa e Faifekau Sea ʻo Hauaiʻi, Sione Tauʻalupe. Faifekau Sea Hauaiʻi, Faifekau Sione Tauʻalupe. Koloa hono hoko, ko e koloa ʻa e Faifekau Sea ʻo ʻAositelēlia, Sikoti Latu. Faifekau Sea ʻAositelēlia. Ko e koloa hono hoko, ko e koloa ia ʻa e Faifekau Pule Vāhenga Tongatapu, Faifekau Pule Vāhenga Tongatapu, Sione Koloi. Koloa hono hoko, Faifekau Pule ʻo Tongatapu, Sione Koloi. Ko e koloa hono hoko, ko e koloa ʻa e Faifekau Sea ʻo Haʻamoa, Lomeli Heimatoto. Faifekau Sea ʻo Haʻamoa, Lomeli Heimatoto. Ko e koloa ko eni hono hoko, ko e manatuʻofa ko e maʻu mehikitanga lahi. Ko e lava ni tau ʻi hina ka tau fotu e maka maʻu mehikitanga. Ka naʻe kau ʻaupito e fineʻeiki ko eni ʻa Funakuai he loto feinga ke fai e maka. Kae kehe, neongo ʻene loto mei heni, ka kuo ʻosi ui ia he ʻEiki he taʻu kuo ʻosi. Pea ʻoku ou fiefia pē heni heʻene ʻofefine lahi ʻa Miriama. Fingota, Miriama Fingota, ko e koloa ko ia, koloa ia ko heni ko Miriama Fingota. Ko e koloa hono hoko, ko e koloa ia ki homau mehikitanga ʻoku kei moʻui. Neongo ʻene siʻisiʻi, ka hangē ko e lau ʻa e kakai, ka ko e mehiki. Pea mau houngaʻia lahi ʻaupito, neongo kuo ui atu e kakai lalahi, mahalo ko e kakai lelei naʻe ʻave pē ki muʻa, kae toe mai pē mau mehikitanga siʻisiʻi, mau toe feinga foʻou atu pē mei heni, ka ʻoku mau houngaʻia he kei moʻui ʻa Silipa, pea ʻofa pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatolonga ke mau hokohoko atu ai pē he hala ʻoua pē tuku homau akonaki kimautolu. Ko ia koloa mo ko ia, foaki ʻa homau hīkitanga, Silipa Makolo. Ko e ngata ʻana ia ki he fai fatongia ko eni, ka ʻoku ou fakaʻamu ke hū atu ai pē ʻeku fakamālō ki hoku fanga tokoua fanga taʻokete mei ʻapi ko Koelia mo Lotu. Neongo haʻamou sio mai kiate au ko e tokotaha, ka ʻoku hangē ko e lau ko e lotu, ʻoku ou tuʻu atu mo e fulaua ʻi he lotu. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he fānau kotoa ʻa Koelia mo Lotu, kae pehē foki ki hoku fanga matāpule, ko e ʻatunga ia ʻi Mangalelei, ko ʻenau siʻi fai pē meʻa kātoa ʻoku ou siʻi loto ki ai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu, fakamālō he meʻa kotoa pē ki he siasi, pehē foki mo e kakai ʻoku ʻaʻahi mai he ʻaho ko eni, houngaʻia lahi ʻaupito mo eni. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu, hokohoko atu ʻi he ngāue he taʻu ni, mo e ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito, ʻaupito. ʻEiki, mālō fakamālō ko eni talamai mai faʻē. Ko e lāngilangi ʻOtua, tau mamata ki ai he ʻaho ni, ko hoʻo tāpuaki ʻe tau fai. Moʻoni pē lau ʻa Kolinitō vahe 10 veesi 31. Hā pē meʻa te tau fai. Tau kai, inu, ngāue, tau fakakoloa, kaveinga pē ki he meʻa pē taha. Fakalāngilangi pē ʻa Kalaisi. He ko hono tau fai. Ko ia fakamālō atu ki he siʻi faʻē, mālō ʻaupito ʻa e ʻofa, ko e fakalāngilangi ʻOtua tau mamata ki ai he ʻaho. Ko e fakamolemole kuo lava e ngaahi polokalama, ko ʻetau polokalama fāmili ke eni. Ko e kole fakamolemole atu pē, ko e ʻalu pē ʻetau taimi, tau fakaʻamu ko e 6 pē ke lava ʻetau feohi. ʻOua naʻa uesia e polokalama ʻa e siasi, koeʻuhi ko e polokalama mahuʻinga ʻoku tau hanga ki ai. Kole fakamolemole atu ki he fānau houʻeiki, pehē ki he ongo fāmili, pehē ki he kosi tutuku. Fakamolemole kau vata ʻo tau longa māfana, fakamolemole fetuʻutaki mai. Hili pē ko eni, ko e tafi malaʻe ʻo ʻetau talonga māfana, ko e fahu ko ia ʻa e taʻahine ko Moala Latanga Falamangi Saulala. ʻO hili ko ia hoko mai leva e fahu ʻo Toketā Liufau Malia Saulala, pea tau hokohoko ai pē. Ngaahi meʻa pē ʻoku aʻutaki mai, fāmili Saulala, pehē kia Toketā Viliami Takau, pehē ki he talonga fakaʻosi ʻo e efiafi ni, fai ʻe he fānau, ki he ʻapi ko Mohekoʻi Lea-mo-Lotu. Kapau ko e kiʻi talonga pē, tau tui, lau miniti pē kuo tau ʻosi. ʻOku ou kole atu kau vaha talonga māfana, fakamolemole fetuʻutaki mai, koeʻuhi ka tau tulituli ki heʻetau feohi ʻoku tau fai hanga mai ʻi he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. Tulou pea mo e ʻapi toputapu ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki, kae fai atu ha kiʻi fakahohaʻa nounou, koeʻuhi ko e fatongia ko eni. Neongo ʻeku tuʻa ko au ko e lele mei ʻuta, ka ʻoku ou takai e fala ʻo Tonga ʻamu ʻo Falamoni. Tapu mo Falamoni. Ko ia ko e ʻuhinga ʻeku fakahohaʻa, koeʻuhi ko e kiʻi fatongia ko eni. Ko e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻo Fahu, ko e moʻoni e ʻahini, ʻa e lea ʻoku pehē pē naʻe tuʻunga he ʻaho. Ko e moʻui, ka neongo ia ko e kala ʻa ko e ʻuta, ka ko e tuʻu kotoa pē ʻa e. Ko e fakafofonga pē, ʻi ai pē e kolomotuʻa kotoa. ʻa e fāmili ko ē. Ko e hiki motuʻa ko eni fakahā ki ai ʻa e ʻulunga entertain ʻa e fāmili ko eni kei kiʻi ka ko eni ʻoku kiʻi ko e tesi, ka neongo ia ʻe kei lava hake maʻu ʻene ngata, Leina Lē, ko ia, ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi laʻihia ko ē ko hono tekiteki, pea mo Sila, ko e lahi. ʻA ko e Nita, ka ko e, ka ʻo pene, ka ko ia, ke tahi ko Palamona. ʻOfa lahi mai, ʻa e ngaahi kakai, ngaahi tehina, ʻa ko e ngaahi tehina ʻi. Ka neongo ia ko e mafā, Tīmote ko fē, ʻa e ka pene no, ngā pale. Ko ia pē ki pāpā, ʻofa. Kole muʻa ke tau pasipasi mai ki he kahu ko ia ʻo e kāinga ko Moala Latanga Falamoni Saulala. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi he fakalāngilangi ʻa e fefine. ʻI he fakaʻamu atu pē ʻa e kau feohi, fakaʻamu ke tau pē tui. ʻO taki mai Kolisi Tutuku fakakātoa Laumālie, ʻo fai homou taʻeʻoua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau ʻamanaki lelei, kole pē tau tuku pē tau polokalama. Kole pē ʻo ngaahi fasi ʻo Power KTJ, ʻa pē fasi pē loto ki ai. Mālō ʻaupito, kole ke tau pasipasi ki he fahu ko ia Moala Latanga Falamoni Saulala. Mālō e loto māʻulalo, fakafetaʻi lahi. Kole muʻa ke tau toe fai pē muʻa pasipasi. Māfana e feohi ko ia ʻoku tau fai. Ke tau hoko atu ki he fahu ko ia ʻo e tangataʻeiki, ʻe kau tokatali fahu Malia Saulala, ke tau hoko atu ki he tauʻolunga ko ia ʻa e fahu. Hili ko ia ʻoku ou kole atu ki he toketā, Maumau ʻa Toketā Viliami Takau mo hono fāmili, ʻoku hoko mai, ʻe ki he Kolisi Tutuku ko ia ʻa Lavengamalie, ʻe Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Tonga, pehē ki he kangalū mei ʻAositelēlia. ʻIkai ke ngata ai, teuteu mai e kau fafanga ko ia ʻo e ʻaho ni ʻi he ʻakitanga, ʻi he faifekau sea ʻo ʻAmelika, pehē ki he ngaahi fonua kotoa ne mou kau he fafanga ʻo e ʻaho ni, ʻe ʻi ai hoʻomou tauʻolunga. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ʻene maau pē ke tau hoko atu, ʻikai ke tau toe tatali, tau tulituli pē ʻetau polokalama ke vave mai, ke lea naʻa ke mamahi hoʻo ngaahi tauʻolunga, ne haʻu ko e kono, ke lava ai pē hoʻo tauʻolunga. Ka mahuʻinga ʻetau taimi ke tau tulituli ki ai, tau tui pē tokoni pē ʻa e ʻEiki ke pē tau fai. Fakamālō ki he fahu Falamoni, ka hoko atu ki he fahu tangataʻeiki. Fakafetaʻi lahi ki he kole pē, hokohoko mai pē, kapau ko e ngaahi fāmili ʻoku ui atu. ʻE pehē ki he Toketā, pehē ki he Kolisi ʻAtele, pehē ki he Kolisi ʻAositelēlia, pehē ki he ngaahi kinautolu naʻa nau tohi mai, maau pē hoko mai. ʻOku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē, maʻu ai pē. Tulou. Paketoa, tulou. ʻOku kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi ngaofaki mei muʻa ni. Fakatapu atu heni ki he Palesiteni ʻo e Siasi Tokatoka, pea mo e konifelenisi kātoa ʻa e Siasi. Ka u kole muʻa kia Uho, mo Tāmana, pea mo Tuʻivaihou, mo Fua, ke fakahā atu ʻa e fononga ko eni ʻi he mōmeniti. Ko e kiʻi fatongia ko eni, ko e muimui mai pē ʻi he fakafofonga ʻo e fahu, ke fai ha kiʻi fakameʻite, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e ouau fakaʻofoʻofa ʻoku tau ikuna ʻi he ʻaho ni. Kimuʻa pea fai e kiʻi fakameʻite, ʻoku ʻoatu heni ʻa e pōpoaki, talamonū, pea mo e ʻofa lahi pē mei he fahu, Ngata Sāmita, Lupe ʻEva, mo Alamafi, mei Uelinitoni, kia Koʻisa, pea mo Sesitā, mo e toenga fānau, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni, ka ko hono loto ʻoku ʻi heni ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ne mamata mai pē mei Uelinitoni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ka ko e fakahā pē ʻoku loto lelei pē ʻa e fahu ke ʻave atu ʻa e kiʻi kahoa, neongo ʻoku ʻikai feʻunga, ka ʻoatu pē kia Elisā, ka kole atu heni kia ʻAponita ke haʻu ʻo puʻia ke tokoni ki hono fatongia maʻuʻilo, ko e fatongia mamafa, mamafasia. Pea pehē ʻa e fakamālō ki he fefine lelei malanga, kau tau atu, kau tā maha fasi. Ko e kiʻi kaunanga tauʻolunga ʻoku ne fai tauʻolunga ʻi he fahu, ko e mokopuna pē ʻo e Reverend Toketā Liufau Vailea Saulala, pea mo Moala Lakaʻanga Salamoni Saulala, ko Siu Lolovao. Pea naʻe filiʻi pē ʻe he fahu, koeʻuhi ko ʻene fakaʻofoʻofa, pea mo ʻene poto tauʻolunga. Tā mai fasi. Kole muʻa ke tau pasipasi mai ki he tangata fahu, ke tau lava ki he ʻEiki. Ke kamata fakamolemole kole atu ko e meʻalele JUY 329. JUY 329, fiemaʻu muʻa ke kiʻi ngāue hake kae ʻalu ʻa kinautolu ki he anga poloka. Pehē pē ki he meʻalele ko e PTT 260. PTT 260. Fakamolemole tokoni mai, ko e ʻi ai e niʻihi ʻoku ke hanga ʻo poloka ʻenau foki. Mālō, mou meʻa mai ki he tauʻolunga fahu ko ia ʻa e tangataʻeiki. Taki, kau atu e Talipau Velesaua. Hounga ʻaupito ki he fānau, ʻoku mālō atu pea mo e loto houngaʻia moʻoni, ʻo loto māʻulalo ki he kau e fiefia ʻo e ʻaho ni. Ko ia ke tau hoko atu ai pē ki he taumuʻa ko ia ʻa e Toketā Viliami Takau mo hono fāmili. ʻOku ou kole atu ki he Kolisi Tonga, kapau pē ʻoku maau, hili pē ko eni mo hoko mai, kapau pē ʻikai, ke tau hoko atu pē. Ko e tuku lavengamālie, taʻalunga ʻAositelēlia, taʻalunga kau fafanga ʻaho ni. Ko Tonga ko e taʻalunga tāsuni ʻo e ʻaho ni ʻe fai pē ia ʻe he fānau ʻe ako mo ko e leo mo lotu. ʻOku ou kole atu fakamolemole, ko e hā pē maau, tau tulituli koeʻuhi ko e polokalama ʻo e ʻaho ni. Mālō. Mālō ʻaupito MC hoʻo faingamālie. ʻE uho ʻo hangana ka ma tuʻu e hoi. Ko e ua kiʻi kongaʻi sekoni. Fai pē muʻa e kiʻi fiefia ko eni. Mou meʻa pē ʻe kau Kalisitiane ko e tamasiʻi ko e taʻahine ko e ua e fineʻeiki, ʻo fai lotu mai e tama. ʻE taimi kotoa pē. ʻOku ʻi ai e hingoa ʻoku ngāueʻaki he fāmili Saluala, pea mo e fāmili Takau ko e Ui Saione. ʻUhinga meʻa e fakakaukau e hingoa, ʻuhinga e faʻē, naʻe fai lotu pea ʻalu e tama ʻo ako ʻi muli. ʻO fai e kali ko e hingoa ko Taimani Takau. ʻI he feituʻu kotoa pē naʻe ʻi ai e ngāue he lotu, ʻi he taimi ʻe 5 he pongipongi, ko e meʻa naʻe fai ko eni. ʻAlu ʻo ako ʻi ʻAositelēlia, ʻe fai lotu he faʻē ko eni. Ko e motuʻa fakaʻaho, ko Teu Takau, ko e mokopuna pē au ʻo Taimani. Kau au ʻi he monūʻia, pea mo e tāpuaki, ʻi he lotu ʻa e faʻē ko eni. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻa e masia, pea mo e ʻofa lahi ki he fāmili kotoa pē. Ko koe pē ʻoku ke kaunga ki he Ui Saione. Ko ʻetau taʻalunga ē. Ko e naka te fakaʻamu e taʻalunga, ʻe taha pē ʻetau mokopuna, ʻo Taimani Takau. Ko e kiʻi fiefia ʻo e efiafi ko eni, ko e kiʻi meʻa ʻe lahi te feʻunga ʻi Vaihoe. Ko e kiʻi tekiteki ka tola pē ʻe taha, ʻi noa tolu. Ke tau ʻoatu ke ʻai ha kiʻi fakamokomoko ʻo Mele ʻApoinita, ʻoku ke siʻi ongosia ʻaupito he fai fatongia. Mele ʻApoinita ke haʻu ʻo fakamolemole toʻo atu e kiʻi tekiteki ko ē, ka pehē ha talanoa. ʻE DJ, ko e ngaahi sekoni pē, kiʻi fasi kehe pē ke u kau atu ko e kātoanga, leva e malanga toa fai. Tali pē DJ, kae lava mai tali ʻo Mele ʻApoinita. Mita ko mau pē ʻo pale pē ke mai ke tēpile. Mita ʻi lai ke ki DJ, tuʻu mai. ʻOku ke fakaongo pē ki he kau taʻalunga, te ke fakamālō ʻi motuʻa taha. Tau mai kāinga mei he taki mo e ʻakaka ko e taimi. Mei he mātuʻa ko Saione, ko ʻetau taimi ē mei Loma Halaevalu. Fakamolemole muʻa ke tau pasipasi mai ki Pea taimi mai ke ʻoua ke tau toe fai pē muʻa pasipasi ki he toe tānaki ʻo e fāmili. Fakamālō ki he kāinga mei Funga Saione. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki pea ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Ko e palesiteni ʻe kiʻi hū atu ki he foʻi ʻaitemi ʻa e fanga mokopuna ʻa e mātuʻa. Fakameʻite pē mo e fiefia. Pea te tau hoko atu ena ki he tauʻolunga māfana. Pea mei he palesiteni Taumasi mo e fāmili. Ke poupou pē pea mo e tuʻu fakataha ʻi he ʻaho ni. Tau tau fiefia lahi fā. ʻO ke tatali pē ki he ʻosi tuku ʻa ʻAtele, ke pē taimi ʻoku mou loto ki ai, pili pē ʻa e tane palesiteni hoko mai ai pē ʻa e ʻosi tuku ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Fatongia ia ko e taʻofi tāpuni, te fai pē fānau, mo ko e leʻo mo e tū. Ko e pē hili pē fakahoko mai, hili ko ia Kolisi Tonga, hoko mai leva ʻa e Vahefonua Nuʻusila. Ko e pē hūfanga he fakatapu, fakamolemole hoko pē ka fakafiefia, ka tala paka ʻaho ni. ʻOku ou loto pē fakapuna ka pē ka palesiteni. ʻE fai pē muʻa fakameʻite, ka palesiteni ʻo Tonga, ko kitautolu, ʻoku ʻi ai e kākanga ʻaho ni. Ko e foʻi ʻaitemi kuo pē, ʻosi pē ko eni, kuo maʻu ʻaitemi toko lahi, ʻo toko koko atu. Hangē pē ni ha foʻi salati. ʻOfa lahi ki he koutou. Mālō, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Kole muʻa ke tau pasipasi mai ki he fānau kotoa pē naʻe faifekau. Ke toko 14 ko ena ʻi ʻolunga. ʻO mai loko moʻui e ngāue. Fakafetaʻi. DJ, tuʻu mai, tuʻu mai, DJ. ʻEiki, tangataʻeiki palesiteni, mo e kau makapuna pē mo e mātuʻa, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko ia te nau fai ʻena foʻi item fakaʻosi. Item fakaʻosi, pea tau hoko leva ki he talavou māfana, pea mo e tangataʻeiki, pea mo e siʻono fakaʻofoʻofa, pea mo e fāmili. Hoko mai e Kolisi Tonga. Pea hili ko ia Teuteu Manusina. Ko ia pē fakahoko mai, ko maʻu pē. Mole kāinga, hoko atu pē ʻa e item fakaʻosi, fiefia pē fānau he ʻaho ko eni. ʻA e item ko eni, ko e item fakaʻosi maʻu pē fineʻeiki. Ko e kiʻi hiva laulau pē fineʻeiki, ʻoku ui hiva ko e Tukania. ʻOku fakahoko atu he houa ko eni fānau. He houa ko eni ʻo tama pē ko eni. ʻAi ke kāinga, ʻoku fakafiefia pē maʻu e faingamālie ʻo ko eni. Loto e fānau ʻoku kau fakataha, ka ʻi he ke nau kau fakataha mai 2020. ʻOku finangalo Sihova ke nau kau fakataha, ka nau fanga kiʻi cousins. 2025 mo kimoutolu, ko e houa ko eni. TJ, kāinga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Mālō ʻaupito, tau pasipasi mai. ʻOi Toma, ʻoi Toma, ʻoi Toma, tō e pale. Tō e pale faʻa kia Tīmote. Faʻa e pale kia Tīmote. Ko e ʻuhinga e fakavavevave foʻi hiva, ke fai fekau, tuku ai ʻa e fai maka tama kena. Tau toe pasipasi mai ki he fanga mokopuna ʻo e mātuʻa, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ke hoko atu ai pē fakamolemole ʻa e kapau te ke pā mai e talanga māfana. Palesiteni, ʻalu ai pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo aofaki ʻi he mamalu e fale ko eni. ʻAtā pē mo e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e taunga māfana ʻa e tangataʻeiki Palesiteni, Uho Lotofaʻamanu. Ke ke lava ia ke malau pe fatu ki maau ʻa e manatu lelei ki he fofonga ʻo e sevāniti, ko e tangataʻeiki Palesiteni, ko e Toketā Liufau Maliesala, ʻa e māfana. Hoko ko e tāpuaki ʻa e manatu ki hono meʻangāueʻaki ʻe he tangataʻeiki, ʻa e tangataʻeiki Palesiteni ʻo Tonga. ʻO tatau pē he tapa kotoa pē ʻo ʻene fakaʻamu ke na folau takai kolo. Pea ʻoku ʻi ai e manatu ʻofa ki heʻene tamaioʻeiki. Lele mai pē he houa ko eni pea mo e fāmili. Ke ke lava ia ke fakatataua ʻa e ngaahi koloa pea mo e ngaahi teu kuo fai he ʻEiki. Taimālie ai ʻene tamaioʻeiki he ʻaho ni. Naʻa mau fiefia pē ʻo fakalahi atu ki he fānau. ʻAlisitā, pehē foki ʻa Sesitā, Vili, kae ʻumaʻā Titani, pehē foki ʻa Poinita. Ko e ʻaho fakakoloa eni, ʻaho fakaʻosi eni ʻo e konifelenisi. Pea mau ʻi heni pē ke fai ha kiʻi taunga māfana. Ko e tekiteki ʻo e kiʻi taunga ki Pātahamanu. Ko e tau pasipasi mai ki he taunga māfana ʻa e sevāniti, ʻo māfana fua mo e fāmili. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Teuteu mai e Kolisi Tonga. Teuteu mai e Kolisi Tonga. Mālō poupou, mālō tokoni. Kole ki he ʻapitanga, faingamālie ke ʻi he fatongia ko ʻetau fatongia pē ʻi he ʻaho ni. Mo tō ko mosi, faingamālie, kole pē Takai, pea ʻi he hauhaʻia Tevaihoi kae ʻumaʻā e fānau, Tangataʻeiki Palesiteni. ʻOku māfana kae ʻumaʻā e lahi ʻo e fatongia ʻi hala fononga, ʻoku ou kau mai ʻo koko fakakoloa. Ka te fakamālō lahi ʻaupito. Ko ia Kolisi Tonga, mo taimi. ʻOku ou ʻilo pē ngaahi tauʻolunga, mo sima, fakamolemole te tau tulituli pē. Ko e fakatokangaʻi pē, ʻosi fakapale, ʻosi tau fasi. Ka ko e laione naʻe tuʻu he fohe. Kole ke u fakatapu ki he Laione ʻo Siuta. Ne tā fakaʻinoʻino e folofola ʻo moʻui hotau ngaahi loto. Kole ke u fakatapu heni ki he Laione Malakula. Naʻa ne mokoi ki he fokotuʻu ʻa Kolisi Tonga, pea akoʻi ai ha kakai ke nau maʻu ha ʻulungaanga fakalaione. Tau fakamanatua ai ʻa koe. Pea fakatulou atu, ʻo Mafahu, kau motuʻa, kau taulaʻeiki, kau puke faingamālie ko eni, ke fakafofonga atu e tama ko Pilinisi Sumi, ko e Palesiteni fakalūkufua ia ʻa Tonga, Kolisi Tonga Fakamāmani. Mau hūfanga ko e pea mo fakamalumalu ʻi he ngaahi ngāue kuo fai ʻe he kau ako muʻa, kau ai ʻa e Palesiteni Mālōlō kuo tau fakamanatua ia koe. Ongo ʻulungaanga ʻe ua ʻo e laione, ʻuluaki ko ʻene kumi meʻa tokoni. Pea ko hono faiva ia ke ʻalu pongipongia, ʻalu ʻo hū ʻi he vaotā ke kumi ha meʻa tokoni. Ko e faiva hono ua ʻo e laione, ka ʻi ai ha meʻa tokoni kuo maʻu, ʻe tuʻu pē e laione ai ʻo puke. Pea ne hanga ʻo leʻohi ke ʻoua naʻa mole. Ko e faiva ia ʻo e Palesiteni Mālōlō ʻo e ʻaho ko eni. Naʻa ne mālohi fau ʻi he sio ki loto. Ko e fakalaulauloto ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻa nau tā mo tā mo haha ʻa e folofola kae ʻoua leva kuo kanokano toto. Ke fakamoʻoniʻi ko e folofola moʻui, ko e lea ʻoku ifo pea ko e lea ʻoku moʻui. ʻAho ko eni, koloaʻia e Kolisi Tonga, Kolisi Tuku e Kolisi Tonga ke mau kau mai ʻi he fakamanatua ʻa e taha ʻo e ngaahi laione fakaʻofoʻofaʻia ʻi ha peau ʻo e taimi ko ē ʻoku ou sio ki he tā kulokula ʻo e laione ʻo e ʻaho ko eni. Ko e laione naʻe ʻikai ke ne tala hano mafai, ka meʻa naʻa ne lava, ka naʻa ne kumi meʻa tokoni, pea ne sio ʻi loto, mei tuʻa ki loto, ʻo ne sio mai pē ʻe ia ia, ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni. Mo ne sio loto, ʻe ʻi ai e ʻaho, ko e laione naʻa ne tuʻu he fohe, pea inu mo kai melie e Tonga ʻo e ʻaho ko ē, pea ʻoku ʻi ai mai ki he ʻaho ko eni, ʻoku kei fanongo, ko e mau kiʻi club, ko e 5 o'clock club. Pea mau taha mau founga ko e mau fakalaulauloto pē sisitā mo fānau mo pehē atu, toketā Lefau Saulala. Ka ke faleʻi kimautolu ke fai e meʻa ko eni, ko e hā ha potu folofola te ke maʻu. Pea mau fakamanatu ai. ʻA e foʻi potu folofola naʻa ne tā ko e hā. Ka leva ko e kanokano toto. Ngāueʻaki tokoni ki he pulu tau lave. Fakamālō atu kimoutolu. ʻOmai ha fuʻu taimi fiefia pehē ni, ke mau kau ai mo fakamanatu ha moʻui naʻe tā fakaʻinoʻino mei he Kolisi Tonga. Ka ko hono puleako ko e Laione ʻo Siuta. ʻAho ni mau kau ngā fiefia ʻi he ngāue kuo fai ʻe he laione naʻe tuʻu he fohe. Mau kei manatu pē taimi ko ē naʻe kei ano ai ʻapi laione naʻe tuʻu he fohe. Mau manatu pē ki he taimi naʻe fai ai ʻa e taitapu he fale pola, ko e laione naʻe tuʻu he fohe. Manatu pē he paasi mai mei Haʻateiho, paasi atu he holo, ko e laione naʻe tuʻu he fohe. ʻAho ko eni tau sio holo, ko e laione naʻe tuʻu he fohe. Kae kehe, ʻosi ange ʻa e fai mau tāpunga ko e pele atu he fahu. Ina rei, ke lava mai fakafofonga e tāpunga ko e tutuku. Fai mau tāpunga, kuo ʻosi ʻalu mau kau malanga ke nau tutuku ke nau kolo. Kae kehe, taimi mau kiʻi fasi, ko e ngaahi taimi mau fakalōlō, ko e kiʻi tokoni pē eni, ʻa e ʻene ke ʻatu siʻi tuku atu ki he fatongia ko ē. ʻOku ou kole pē ke tau pasipasi ʻi he toʻutupu ʻo e Kolo Tonga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻi he poupou, fakafetaʻi ʻi he toʻutupu. ʻAi pē Laione mo Siosiua pē ʻoku feulufeulufe tau nofo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō atu ki he ʻOsi Tupu ʻo e Kolisi Tonga, mālō mo e poupou, mo e tuʻu fakataha, laumālie lelei ʻo e feohi ʻoku tau fai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Te tau hoko atu ʻi he taimi ni. Ko e Laione naʻe ʻosi ʻanenai. E Laione. Ko e ʻunga ē. Ko e ʻunga. Ko e kiʻi manu siʻisiʻi. Ka ʻoku ʻikai ke manavahē ia. E kiʻi manu. Tatau ai pē pe ko e hā. Tā moloki pē ʻoku luelue pē ki he ʻunga ia. Mou tofa ʻosi ʻa e salami. Mālō ʻAfeteau. Tivaioi, ʻoku ou loto hangana fakamolemoleʻi au. ʻOku ou ongona ʻa e huafa Tuʻinisi Tungi. Pea ʻoku ou kapa e Kolisi Tonga. Mou kolisi mui, ko mautolu e kolisi muʻa. Naʻe ʻuluaki Tuʻi mai e fihi pea toki Tungi, Tuʻinisi Tungi. Kolisi ko Tupou kotoa pē, pulu kotoa pē. Kuini Sālote Tupou. Ako Māʻolunga ko Tupou. Mo e Tupou kotoa pē. Falelahi, ko e taimi. Ko e fasi lahi foki he ʻaho ni, ʻoku kehe mei homau taimi he kuonga atu ko ē, ʻiloʻi he faifekau ko e tama. Ko ʻemau fasi lahi naʻe ko e in the mood. Teuteu mai fasi ko ia. Naʻa mau langi lele fakapapālangi, ka ko e fai ako, mūsika mai ko eni. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ke tau vakai ki he ongo fofonga ko ē. Ko e meʻa ē ʻoku mahuʻingaʻia ai au. Senituli Koloi, Liufau Vailea. Ko e fakahohaʻa fakamuimui heni, ʻaho 9 ʻEpeleli 2022. Feinga paʻanga kāinga Tungi ke langa homau falelotu, ʻoku mau kei langa pē. ʻE ʻuluaki huufi ʻetau fale ʻa e tolu ia ko e Kumi Salasina. Ko e huufi ʻa e ʻuluaki. Ka mau toe foki mai ki he ʻaho 19 ʻo ʻAokosi. 2022, ko e kakato ia e taʻu ʻe 200 mai e hake ʻa Misa Lole ʻi he fanga ko eni ʻAfu. Fakalaʻā, ʻapi ko Uoleva. Tataka mo Tonga. Fakanohonoho. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u fakafoki ʻa e vīsone ʻa e ongo tangataʻeiki ko eni. He kuo ongo kiate au. Tui Vaihoi. Ko hoʻomou mavahe he loto fale tui. Hisitōlia mālie ʻetau fononga hotau vaka. Mou manatu pē naʻa tau tupu kotoa pē tautolu mei he Siasi Uēsiliana pe ko e fakaongo pe ko e Metotisi. Toe taha taʻu ki muʻa ka haʻu pē tautolu mei he Katolika mo Piti. Ka mou vakai ki heʻetau hisitōlia. ʻOku ʻikai ke u laka mai ko e fetuʻu ʻi Tonga mo Nuʻusila mo fetuʻu. Ka ʻoku ou tuʻu ai ʻaho ni ʻoku ou ʻilo ko e tauhi paʻanga ko ē, Siasi ni ko e tama Sailosi Tafa naʻe ʻi Toloa ko ia. ʻOku ou talanoa pē ko eni ʻi he sekelitali ʻa ʻAmelika, Faifekau Taliaʻulu, naʻe toki ʻalu atu ia ki mui ʻaupito pē ia. Hisitōlia ko eni ke talanoa ki muʻa atu. Pea pehē ke ʻamanaki Toʻofohe, haʻu mei ʻAositelēlia, takitaha ala ke ne kato ʻAositelēlia, ʻAmelika, Tonga. ʻOku tau ʻi Aotearoa he ʻaho ni. Pea ʻoku ou toki fakahohaʻa ai ʻi he kelekele ʻeiki ko ē, mo e fuʻu ʻapi ko Nāsaleti. Ko ʻetau tupuʻanga eni ʻa e tama hisi ko Sīsū. ʻOku ou fiefia pē au he tōkai kolo ko e malangaʻi ʻa Sīsū, mo e nofo ʻa Sīsū. Moʻui pē ʻa Sīsū. Kolisi pē ʻa Sīsū, ʻunivēsiti pē ʻa Sīsū. Sīsū pē Sīsū. Pea ʻoku mou fakamamafaʻi e meʻa ko e lau veesi folofola. ʻOku ou malanga he Sāpate ʻa Foteau. ʻOku ou pehē ke u kiʻi kamata leva heni he tolaka mo e siasi. Siasi ko ē ʻoku ou lotu ai, siasi malumalu Metotisi Nuʻusila. Ko e siasi kau papālangi, vaʻe taha ʻi Ōtahu, vaʻe taha ʻi Māngere. Ko e ongo kolo pē ʻoku lahi taha e kakai ko ē. Ka ko e ke mau malumalu mai he fonua Tonga Aotearoa. ʻOku mau malanga fakapapālangi mautolu. He kiʻi falelotu, naʻe mavahe mei ai e kāinga Saʻu Tata. Mavahe mei ai e kāinga ʻApalulu. Mavahe mei ai e Hepisipa. Ue hā fua, hā fua. ʻOku ou nofo tauhi ʻa e faʻē, ʻa e Uēsiliana he fonua. Mou fakatokangaʻi ʻetau hisitōlia ʻetau fononga mai. Naʻe ʻikai ke ne ʻasi hake Saʻu Tata ia naʻa mavahe mei ai ka ko Tongi. Tamai naʻe ui Tolo. Mou manatu, naʻe ʻalu e ongo tama, pea papitaiso, ʻuhinga fanga fakatapu ni naʻe he tauʻatāina ke siasi ʻa hotau fonua. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko? Fekau e fuʻu taʻahine ʻeiki ke manu mo e tama Haʻatakalaua, konga Haʻamoa. Moʻoni e lea ko ē Sālote, fonua mana, naʻe fēfē hoʻo kau hoʻo telekati. Kau tau māketi. Pea ko e lea pē ia Tui. ʻOku ou fakamālō atu, hono tali, ke fai mai ki heʻene koniseti, ʻa e kāinga Tui, ke langa ʻi hotau falelotu, Tatakapotonga. Fai tau mai malaʻe lau text holo. Ke u toko ua faifekau ʻo se Mr. Lasing. Ko fē koe ko tau meʻa ni fai ko eni, fai toka. Kātaki ko au eni ni tonu, faʻo eni mo, tangaisima mo ni ke fina eni fai lotu. Eke. ʻI lolo e malanga. Te u lau atu ke mahino pē, ʻoku mou ō mo e folofola, ʻoku mou kei taʻutu pē Saʻu Tata mo e folofola. ʻOku ou ʻi Tonga, ka ʻoku ou fāmili ki heni. Pea ko e tama ko Tepulu, ko e lea eni, naʻe tonu ke fai mau ia. Sāteni ʻahi. Pea te u ʻoatu mo e fuʻu potu folofola ko eni. Ko Tonga he tuʻu fakamāmani lahi he ngaahi ʻaho ni. Foʻi lea mahuʻinga taha he fakapilitānia ko e resilience. Ke ka hā tau lea Tonga ki ai. Loto taha ʻa māmani fuʻu pē mo e Fōlamu Pasifiki ke fokotuʻu ʻi Tonga, ʻi he fakataha ko eni, Forum Fakamuimui Lahi Taha, kuo tau sio ai, ʻAokosi taʻu kuo ʻosi. Ke fokotuʻu ʻi Tonga ʻa e Pacific Resilience Facility. ʻOku ou ui ʻa e resilience ko e mate ngataʻa. ʻOku ʻi ai e kiʻi lea ko e maʻuʻui, ko e mālie. Te u lau atu e Saame ʻo e mate ngataʻa mo e tuʻu taʻemanavahē. 46 ngaahi Saame. Fai ke talu, fakamālō kia ʻAlisitia. Ka ʻAlesitā he fakafofonga e tauʻolunga e Kolisi ko Tupou. Mou kamata mou lau, laka mai kātaki faifekau Taliaʻu ʻi muʻa lava. Mou laka mai taimi ni kae fai malanga. He ʻikai ke tuku e malanga ka leo ni sio mou kakato mai kae fai tautau. Ka ʻoku ou lau atu ʻa e kiʻi Saame 46. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo e mālohi. Ko e tokoni ʻi he mamahi mātuʻaki ofi. Ko ia he ʻikai ke tau manavahē, neongo e liliu ʻa māmani, pea hiki e ngaahi moʻunga ki loto tahi. Neongo e ʻulu mo hou hono ngaahi peau mo tetetete e ngaahi moʻunga ʻi he fakamuimui. ʻOku ʻi ai ha vai tafe. Pea ko hono ngaahi vai ʻoku maʻu moʻui ai ʻa e kolo ʻElohimi. ʻIo, ʻa e tuʻu taha, ko e nofoʻanga ʻo ʻElohimi. ʻOku ʻi kolo ʻElohimi he ʻikai faʻu ia, ʻe tokoni ʻa ʻElohimi ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻulu e ngaahi kakai, naʻe hiki e ngaahi puleʻanga, naʻa ne ʻai ʻa hono leʻo, ʻe fai e fonua. Ko Sihova Sāpauti ko e tekikaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope, ko hota moʻui. Hao ʻo mamata ʻi he ngaahi ngāue ʻa Sihova. Hono kuo ne fai meʻa fakailifia ki he fonua. ʻOku ne loloa e ngaahi tau. ʻOku ne fesiʻi kau fanga mo tūtūtā, mo tutu saliote ʻi he afi. Mo tuku ʻo ʻilo, ko au ʻElohimi, te u lio ʻi he ngaahi kakai, te u lio ʻi māmani. Ko Sihova Sāpauti ko e tekikaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope, ko hota moʻui. Lea Tonga, ʻikai ke lea. Naʻe te mei loloa, ko tauʻolunga, loloa, ko mo malanga, ko mo fakapale. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tau hoko atu ki he kau fafanga ʻaho ni. Kau fafanga ʻaho ni, ko mo taimi, te Māsēlia, pe ko ki Nuʻusila, pe ki Kosituku Lavamālie. Fakamolemole atu, ʻilo pē ko mou maʻu, tuku mai pē ha taimi ka tau hokohoko pē. Kole atu ki he kau fafanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Taki ʻa e faifekau sea mei fonua ʻAmelika, pea mo kimoutolu kotoa. Kau fafanga ʻo e ʻaho ni, ko mou taimi. Fakamālō atu ki he kāinga pea mei he Vaotā Koula, mālō poupou, mālō tokoni. Ki he taimi ni tau ʻi he Kolisi Tonga, hala taha langi pulu ʻa Siolu. Mahino pē meʻa ʻoku ou tuʻu ai. He ko e Tonga naʻa siʻi hanga ʻo fakapaʻe e meʻa ʻa Toloa. Te lau pē ʻa e laione. Mālō. Maumau pē Nuʻusila mo haʻu mo e koloa lahi mo mou talangata. Hū hala, kae kehe, ko ʻetau unu fō kotoa he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Pasipasi mai ki he vahefono Nuʻusila. Mālō ʻaupito. Kole pē ke fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ka ʻoku ou kole ke hūfanga atu he fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki ʻi he houa ko eni kae ʻatā pea mo e faifekau sea ʻo e vāhenga ni ʻo Nuʻusila. Kae kehe ʻi heni, ʻo Nohoa Meli, sekelitali ʻo e vāhenga. Pea mo e kāinga Nuʻusila kotoa pē, mau fakahoungaʻi ʻaupito, ʻaupito. Senitā Taumaʻefānau. Ko e tāpuaki lahi ʻaupito, ʻaupito. Taimi naʻa mau ʻi heni pea mo e tangataʻeiki. Pea mau koloaʻia lahi ʻaupito, ʻaupito. Mau ongoʻi houngaʻia lahi ʻaupito. Ngāue naʻe fai, pea mau fakamālie ʻi he ʻaho ko eni. ʻIkai ha meʻa ia ʻe maʻu ʻe faifekau sea, sekelitali ʻo e vāhenga. Fakahoungaʻi atu ʻa e ngāue, fakaʻatā ʻe he ke mau fakamālie ai ʻi he ʻaho. Pea mau lau ko e hounga lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻOatu pē ki Seliti ko ē, tola pē ua. Tau mai ki koloa ko eni, fakahoungaʻia ʻa e ʻofa fai ʻe he ʻOtua. Mau fakamālie. ʻOfa lahi atu, Kui Vaihoe, Taumaʻefānau. Kole ke tā mai ʻemau fasi, kau Nuʻusila. Ko ʻetau faingamālie, mou kātaki mai. Mo e siteisi ke tau fai ʻetau tau. Mālō. Kole mo ke tau pasipasi mai ki he vahefono Nuʻusila, kae kehe puli ki ha taha siʻi ngāue ʻaofuatō ʻoku fai ʻe he faifekau sea, kae ʻumaʻā e sekelitali vahefonua, mo e kau faifekau. Pea ʻoatu ʻe Kui Vaihoe, kae ʻumaʻā e ʻElesitā mo e fānau, mālō atu e poupou, pea mo e tuʻu fakataha. Fakafetaʻi lahi ki he DJ, ʻoku mau toe tuʻu mai, fili ko eni hoko atu ʻa ʻAositelēlia. Tau tuʻutuʻuni pē ʻalu ko ʻetau taimi, fakafetaʻi lahi ki he Sekelitali Vahefonua, kau faifekau, pea ki he ngaahi vāsikola ʻo e ʻapi ko Nāsaleti. Fakamālō lahi atu, mālō e poupou, fakafetaʻi lahi. Te tau hoko atu ki he kāinga mei ʻAositelēlia. Hili pē ko ia hoko mai e kāinga ʻenau fafanga ki he ʻaho ni, taki mai ai e faifekau sea mei he fonua ʻAmelika, mo e fanga kiʻi feituʻu kotoa pē ne mou fafanga ʻi he ʻaho ni. Hili ko ia hoko mai leva ʻa e Kolisi Tutuku ʻa Lavengamālie. Hili ʻa Lavengamālie, hoko mai leva ʻUnivēsiti ʻa Kalaisi. Tau fakaofiofi atu ia, ko ʻene lava ia ʻetau feohi ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō ki he Tangataʻeiki Palesiteni, fakamālō ki he ongo fahu, fakamālō ki he haʻa faifekau, mālō e poupou, mālō e meʻa mai ʻi he feohi ʻoku tau fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole pē hoʻo ʻilo Tangataʻeiki Palesiteni. Tulou atu ki he ongo fahu. Kole pē ha ngofua ʻe ʻulu ʻo e paʻanga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ngalo ʻa e fofonga ʻo e ongo sevāniti ʻa e ʻEiki maʻa e fonua ʻAositelēlia. Neongo ʻikai ke mau maʻu ha meʻa ke fakahounga atu, ʻElisitā, ʻAumā Selesitā, Vili, pea pehē kia Poinita mo e fānau. Mau ʻi heni pē pea mo e kau tangataʻeiki faifekau, Sekelitali Lahi ʻo e Vahefonua ʻAositelēlia, pehē ki he kau tangataʻeiki faifekau, mau lava mai. Mau fiemaʻu pē ke mau kau ʻi he tui ʻa e ʻaho ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, ʻi he ʻakau pē pea mo e kiʻi sila ʻe fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOfa lahi atu ʻi he huafa ʻo Kalaisi. Kole pē ke tau pasipasi mai ki he kāinga mei ʻAositelēlia, ke kau ngā poupou pē pea mo e tuʻu fakataha ʻi he feohi ʻoku tau fai. Kole ki he kau fefine ʻAositelēlia, tuku atu e koloa ko ena Katoliki, kae ʻatā e pangai ʻo e fiefia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, mālō e poupou, mālō e tokoni, fakafetaʻi, mālō ki he sea, kae ʻumaʻā e toa, ki he kāinga kotoa. TJ, mau ke tuʻu mai. Moʻui ʻia Kalaisi. Tali e meʻa ʻo e ʻaho. ʻEva ʻi fetuʻu pongipongi ʻo ka māhina hopo. 2019 ne tohiʻi ka te fakahoko te kolosi he ʻekueta ʻo ha tahi loloto. ʻEku sila ki vai, sila ki vai, pea ʻuli ka holo, ʻio pea ʻuli ka holo. fakaʻosiʻanga, mo hono hoa, kau faifekau, pelekesi, ngaahi faʻē mo e ngaahi tamai, poupou mo e tuʻu fakataha. Kole fakamolemole atu, koeʻuhi ko ʻetau taimi, kuo ʻapi ʻetau taimi, ka ʻoku tui koeʻuhi ko ʻetau polokalama ʻoku hanga mai. Mahuʻinga ʻaupito, ka ʻoku hounga ʻaupito, ʻaupito hoʻomou lave mai ʻo tau feohi. Ko eni te tau hoko atu ki he tautolu ko ē naʻe fafanga ʻi he ʻaho ni. Pili pē ko eni te u teu mai ko Sutu Laumālie, hoko mai e kapu, pea ki he fāmili Saulala, ko e fakaʻosi ʻetau feohi, ko e fānau, pea ko e ʻapi ʻo Mohokoileo mo Lotu. Ko e fakatapu ʻa e fakatapu mai. Ko e hūfanga atu he tau fakatapu. Fakatapu mai ʻaku. Kae fakahoko atu e tau lotu ē. Tuʻu mai ʻo, tuʻu ʻo fānau. ʻOku tatau mai ʻa e fiefia, mai ʻo pau, ʻa koe. ʻO fakatoa ʻa e ʻo fakafeʻiloaki. Ko e kiʻi tuʻunga mātuʻa ko eni naʻe vahe ʻa e konifelenisi. Ko e mau kau he fafanga ʻa koe. Naʻa ʻofa mai ʻa Sesita. Ko e tokāteline. ʻO me mau te fasi. ʻA mau kau ki sata pē ʻa ko. Ko ia mau ʻi he ʻaho ko eni, ʻa e sekelitali ko ia ʻa e fonua Nuʻusila, ʻe ke ko Kausea Hawaii, ʻe ke ko ko eni, ʻa e mei, ʻe ke kama ki fakatapu mo ko. ʻE ke fakatapu loto ka ko e tangata. ʻE fakafiefia, ʻe tau fakaasu. ʻE ke teke tau ʻa koe, ʻa e mā. Ke tau ʻi ai ke ʻEiki. Kapau ʻe ke motu tau ʻo ʻosi mai se metia, ʻo ke ʻalu ʻo se fiuma. Hounga ʻaupito. Kae kehe, DJ, tuku mai. Tuku mai fasi. Pasipasi mai ki he siʻi kau faifekau sea, kau faifekau, Hauaiʻi, pehē ki ʻAfisi, ʻAmelika, pehē ki he kāinga Nuʻusila, mālō ki he sekelitali ʻo e fonua, ʻo e poupou, tuʻu fakataha ʻo e efiafi ni. Ko eni te tau hoko atu leva ki he Kolisi Tutuku ʻa Lavengamālie. Kolisi Tutuku Lavengamālie, ko homou taimi eni. Kole pē ʻalu ki he ono, tau fai pē ko e hā, vave taha te tau fai he efiafi ni. Kole pē mou tokoni mai. Fai pē ke ʻosi ʻa e polokalama ko eni, ʻa e polokalama ʻa e siasi. Tau fai pē ke lava lelei, ko ʻetau polokalama mahuʻinga, ko e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, Kolisi Tutuku fakakātoa Lavengamālie. Fakatulou atu. Tangataʻeiki Palesiteni. Tuʻivaihou, kae ʻumaʻā Uho Lotohanga. ʻOmi e fanga kiʻi miniti ke fai ai ʻa e fakameʻite ʻa e tusituku faingamālie. Lolotonga e pelea ko eni ʻoku ou kole atu ki he tusituku kotoa pē. Naʻa kei lavengamālie, kātaki ke meʻa mai ko ē. Pea moʻoni e lau ko ē ʻoku pehē, ʻai ke poto e hau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻaho ko eni. Ko e tamai, ko e puleʻanga, ko e tausi. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ko eni, ko e vīsone naʻe fai ʻe he tamai ko eni ki heʻene fāmili. Pea moʻoni e lea ʻa e kaka, ko e maʻu ngali tangata mo fefine ʻaho ko eni. Koeʻuhi pē ko e tataki naʻa ke fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kae ʻofa ai ʻa e fānau mo e fāmili. ʻOku ʻi ai e kau kolisi tutuku hena ʻoku sio mai pē, ʻofa mai. ʻOku ʻi ai homou telinga ka mou kātaki ʻo meʻa mai ki he ʻUngani. Pe ʻoku ʻi ai ha sēniti pe ʻikai. Kātaki, ʻofa atu kimoutolu. DJ, tā mai tau faka. Tapuange mo e hau e fonua, pea tapu mo e Tuʻi Faleua, mo e ngaahi haʻa he kātoanga, ke tau fiefia he kaveinga. Tapuange mo e hau e fonua, pea tapu mo e Tuʻi Faleua, mo e ngaahi haʻa he kātoanga, ke tau fiefia he kaveinga. Tau pasipasi mai, fakamālō ki he kau palesiteni ʻo e ngaahi kolisi tutuku. Kuo tokolahi hoʻomou fakaʻulu kae siʻisiʻi fakapale. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō atu fānau kolisi tutuku lavengamālie. Mālō e poupou, mālō e manatu ʻofa. Hangē pē ko e tāpuaki, ʻofa lahi kia Tuʻivaihou, kae ʻumaʻā e fānau, fakafofonga atu e houngaʻia mo e fakamālō. Te tau hoko atu ki he ʻUnivēsiti ʻa Kalaisi, hili pē ko ia ʻUnivēsiti ʻa Kalaisi, te tau hoko atu ki he fāmili Saulala. Pea ko e hili ko ia e fāmili Saulala, ko e tāpuni ʻetau feohi he ʻapi ko Mohokoi Leʻomolotu. ʻE lava ia ʻetau polokalama. Fakamolemole atu ki he ngaahi tauʻolunga, hono fakangata atu, teʻeki ʻosi hoʻomou fiefia. Fakatokangaʻi ʻetau polokalama, fakaʻamu pē atu ʻi Vaihoi ke ʻoua naʻa uesia e polokalama ʻa e Siasi ʻi he efiafi ko ē. Mālō e tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā hono fahu, kau faifekau sea, mo e palesiteni ʻo e ngaahi kolisi tutuku, mo e kāinga kotoa, mālō hoʻomou kei nofoʻi mai ʻetau feohi. Kole ke fakatulou atu Sāteni ʻAhio, houʻeiki, fakatulou atu ki he fahu, fakatulou atu ki he Tuʻi Vaihoi. Kole muʻa ke u kau atu ʻi he hoʻo kātoanga he efiafi ni. Mau fakafofonga atu heni e poate ko ia ʻa e Christ University, ʻa e kiʻi foʻi taunga māfana he efiafi ni, ko e fie poupou pē. ʻOku hounga pē ki homau loto, ko e ʻuhinga ko e former Vice Chancellor ʻuluaki eni ʻa e University ʻa Toketā Liufau Paʻilia Saulala. Pea mo e langa ngāue, pea mo e fokotuʻu ngāue, monūʻia ai ʻa Tonga. Ka ʻoku mau loto ke mau kau ʻi he fiefia ke fakahounga pea mo e manatu melie ki he sevāniti ki he ngāue kāfakafa kuo fai. Lolotonga ʻeku fakahohaʻa, ʻoku ou kole atu ki he kau ngāue kotoa pē Christ University, ʻikai ke u ui hingoa atu. Mo kātaki ʻo lava mai, pea fakafofonga atu ia ʻi he ʻofefine pē ʻo e Sekelitali Lahi ʻa e Siasi, Siaosi Pita Kava, kia Tuʻi Vaihoi, mau fakamālō atu ʻi he faingamālie ke ʻomi ke mau kau ʻi he fiefia pea mo e maʻalali ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e manatu melie ki he ngāue lelei kuo fai ʻe he sevāniti, mau poupou kotoa he taimi ʻo e ngāue, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku ʻikai ke fai tāpuekina he ʻEiki e feohi ʻoku tau fai, ʻofa lahi atu. Kole muʻa ke tau pasipasi mai ki he Pesita Kalaisi, mālō ki he Vice Chancellor, Toketā, ki he fānau TJ, tuku mai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ʻosi hoʻomou ngaahi fasi, ʻe pē koniseti vave mai ʻi he fakaʻosi hoʻomou ngaahi fasi, ʻi he tala atu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Te tau hoko atu leva ki he fāmili Saulala. Fāmili Saulala, ko hoʻomou taimi. Te u taimi tatau, te u teu mai leva e fānau ʻo e ʻapi ko Mohokoi Leʻomolotu. Ko e taulanga tāpuni ʻo ʻetau feohi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻa ke ke hoko ʻo ono, tau tui pē tokoni e ʻEiki, ki he kiʻi feohi ko ia ʻoku tau fai. Fāmili Saulala, fakamolemole mou hoko mai, hoko mai. Ko e kole pē ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei muʻa ni. Fakatulou atu ki he Tangataʻeiki Palesiteni, pehē foki ki he kau faifekau mo e kotoa. Ko e kiʻi tālunga ko eni ko homau toenga, ko e toenga Saulala. ʻOku mau fakafofonga atu he ʻaho ni. Pea naʻa ku ʻeke ange ki he tangataʻeiki faifekau ko eni, ko e hā e meʻa fakalea ʻa e tālunga. Naʻa ne teke mai ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko e hā e meʻa ke fie lea ai he ʻaho ni. Ka ko e ʻoku ou lau ko e koloa ke fakafofongaʻi atu e fāmili Saulala. Ko ʻemau kiʻi tālunga eni mau fakafofonga atu e fiefia mo mau houngaʻia e fakamanatu ʻo e mātuʻa ko eni. ʻOku mau tatau pē tāutaha ʻia mautolu ʻa ʻena ʻaonga kiate kimautolu. ʻA ʻena ʻofa mo ʻena faiako. ʻOku mau aʻu ai ki he ngaahi tuʻunga, ko e hā e ngaahi tuʻunga ʻoku mau ʻi ai. ʻOku ou ʻilo ko e lelei taha ia naʻa na fai maʻamautolu. Ka ko ia ʻe fakahoko atu e tālunga ko e mokopuna lahi eni ʻo Funaki, ʻa ia ko e lahi taha ia kimautolu, tangataʻeiki fefine. Pea ko au leva ko e siʻisiʻi taha tangataʻeiki fefine, pea ko au pē ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻEiki ke u aʻu mai ki he ʻaho ni. Neongo pē ʻoku sio lala mai e meʻa pulita kiate au. Ka ko e fakafetaʻi pē he ʻofa mo e meesi ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ne fai atu e tālunga ko e mokopuna ia ʻa Funaki tuai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, mālō. Kole pē muʻa ke tau toe pasipasi mai ki he tauʻolunga ʻa e fāmili Saulala. Pea tau tekiteki ki he paʻanga ʻe ua. Vai pē la ʻi Tēvita, pea ko Silipa, Sekitoa, pea mo e toenga e fāmili. Mālō e poupou, ke tau e maʻumaʻuluta e fāmili. Kau sio mai ʻa e feiva, ngāue fai he ʻOtua, ke pātoloaki ʻa e moʻui. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, mālō e poupou, mālō ʻa e tokoni. TJ, ko e mahaki foʻi fasi, tau aʻu mai eni ki he tōkui ʻo ʻetau feohi, ʻo e talua tāpuni fai atu ʻa e kakai palesiteni, fānau, ʻe ʻapi ʻo mo ko e ʻo lotu. ʻE lava ia ʻetau polokalama, ʻe lava ia ʻetau feohi. ʻE fai hoʻomou tauʻolunga. Tā, ko e taha ia ko e fakatamai. Fakamolemole pē. ʻOku kiʻi hao atu e faingamālie ko eni. Ko e ʻilo ko e tau kātoanga ni atu. Naʻe tala ai ki fakataha e fānau ako taʻahine ʻo taʻahine. Ka ko e meʻa ko e kole fakamolemole pē kia moutolu. Ko e ʻosi pē meʻa naʻa fakamolemole mo meʻa mai ki he mani. Kae fai ʻetau kiʻi tauʻolunga. Naʻe tuku ʻosi e fakataha naʻe fai ʻe Misa Tuku, ʻi he holo he pa mo tu lau. Ka meʻa naʻa mau ʻingaʻia ai, ʻe kau e siasi ko eni. Naʻe kau ʻe Misa Tuku e meʻa naʻa mau ʻi ai. ʻE ʻi ai e palesiteni ʻetau, ʻinasi ʻetau ni ko e taha miliona. Pea naʻe fakahua, kimuʻa pea mau haʻu. Mei he tai, mei ta, fakamanatu ko e 30. Tolu taʻu ʻe 35. Mei he 35 ki he ʻaho ni ko e taʻu 10 ʻe fakamanatu. ʻA e Kosipeli. Ka naʻa fakahua ki he palesiteni. Tau kiʻi ʻai ki he 2 miliona. Talu mei he 30, 1 miliona. 35, 1 miliona. 40, 1 miliona. ʻO leva hono fakapaasi 1 miliona. Ka tau ʻai ki he 2 miliona taʻu. Ka tau fakamolemole. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻoku fai pē ʻo maʻu ia. ʻIkai ke ngāue ki he kakai ko eni ʻo te au. Ka ʻoku ʻilo ki ai e taha ʻo e siasi. ʻA e ʻofa naʻe fai ʻe he mātuʻa ko eni ki he motuʻa. Pea aʻu mai ki he ʻaho ni. Kapau naʻe kei moʻui, ʻoku ou tui kuo u fakafetaʻi. Ka ʻoku ou tui. ʻA ia, ko e fakamolemole atu ki he 81. ʻIkai ke 81 ia. Sālote. Ko e lele telefoni. ʻoku lava mai ka fakamolemole. ʻO te fakakaukau sēniti ko. Ha, ka sēniti ko. Fakamolemole ke mou kau. Mālō. Leva ke tala tekiteki. Tekiteki, ʻa e tala tā. Mālō. Pasipasi mai ki ai, taimi mālō tā, tā. Mai ki ai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Kole pē ke tau toe pasipasi mai ki he 1981. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko ia ki he kau faifekau Tongatapu, ke mou fokotuʻu ki he fānau faifekau ʻa Sēmisi he taʻu. TJ, tuku mai ha fasi ka tau talitali e fānau pea ke ʻapo mo e lotu. Haʻu mo e lotu. Tuku mai ha fasi. Fānau, ʻEiki Peito, Tafu, mou lava mai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he talangofua, mālō e poupou he ʻaho ni, mālō e fua fatongia, ko ʻetau fatongia fakaʻosi eni. Fakaafeʻi kotoa atu kimoutolu, mou haʻu ki he funga stage, ʻe 1980 ki he 2025, ko ʻetau taulunga fakaʻosi eni ʻi he ʻaho ni. Kole taulunga, ʻi Puna ki muʻa, ʻi ta, tai lahi ki he ʻEiki. ʻIkai ke fuʻu fiemaʻu e pasipasi mo e tokolahi, ʻoku fiemaʻu ke ʻasi ki muʻa. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. TJ, tuku mai. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻe meʻa mai pē ʻa e kamata, ko ʻene fānau mei ʻapi mo ko ʻene mo lotu. Ko e anga pē ʻo mahinoʻi, kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi kolo ʻi Niua, ʻoku Haʻapai, faingataʻa. Meʻa mai pē ki he kau faifekau ʻeni ʻapi mo ko ʻene mo lotu. Ko homau tala, ʻikai ke mau toe ʻikai ha meʻa. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko te mau fai pē ʻa e fakameʻite, ko e fakafiefia, ko e fakalāngilangi. ʻIkai ke ngalo ʻa e ongo mātuʻa, naʻe fai mai e tokoni lahi kiate kimautolu, mau hoko ai ko e tangata pea mo e fefine, ʻe malangaʻi e kosipeli ʻi he kuonga ni. Neongo ʻemau tōnounou, ʻalu mo foki he moʻui, ka ko ʻene kelesi ʻoku mau tuʻu ai ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻofa lahi atu. ʻOfa atu tangataʻeiki Palesiteni, ʻofa atu kau faifekau sea, ʻofa atu ki he ongo fahu, pehē ki he ngaahi kosipituku, pehē ki he siasi. Fakafofonga atu ʻa e fānau, Tui Vaihoi, mo e kotoa na, ʻofa lahi atu, mau talamonū ki he langa ngāue ʻo e taʻu foʻou ko eni. TJ, fakamolemole, tuku mai fasi. Talanoa fakaʻosi, ko e faifekau faiʻi, fakamālō ki he siʻi kau faifekau sea, kae ʻumaʻā e kau faifekau, kau tikonisi, mālō kia ʻElesitā, pehē ki ʻapi ko Mokoi Leʻo mo Lotu. Fakamālō atu e fetuʻu fakataha, fakamālō atu e poupou. Ko ʻetau tala ai, mei he 80 aʻu mai ki heʻetau ikuna ʻetau taʻu 45. Tau tali e meʻa ʻo e ʻaho, ke tau talangofua ki ai. Ko ia ʻetau tala, tau movete ai pē, fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua mo ʻetau ngaahi ui, ke tau hoko ko e kakai talangofua, mo tali fiemālie ʻa e meʻa ʻo e ʻaho. Fakamālō lahi atu, ʻapi ko Mokoi Leʻo mo Lotu. Mālō poupou, mālō e tokoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻikai ke tau toe fakalōloa, mālō fakamālō atu, kole ke tau hoko atu ki he polokalama, ko e lea fakamālō, ʻe fai atu ia ʻe, ʻikai ke TJ, ʻe fasi nounou pē kae fakakakato mai mei heni, fasi nounou pē. Kole mo tau pasipasi mai ke tau tālea, tau tia. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua Mafimafi. ʻOku ne ʻomi e faingamālie moʻui ke tau aʻusia e 2025. Tapu mo e tangataʻeiki palesiteni mo hono hoa. Pehē ki he ongo fahu. Kau faifekau sea, kotoa, Sekelitali Lahi. Pehē ki he kau ʻaʻahi. Pehē ki he kau faikoloi. Sekelitali Lahi, houʻeiki. Pehē ki he kāingalotu, kau fai atu e fakamālō. ʻOku foki ʻeku manatu ki he 2020. Te u fakamanatu e taʻu 40 ʻo e Kolisi Faingamālie. Talaange ʻe he tangataʻeiki ki Tonga. Pau toe uike ua. Sā, mou ʻai mo e pusi tuku, fokotuʻu e maka ʻo Sīsū Kalaisi. Ke fakaʻilongaʻi ʻaki e taʻu 40. Pea mau teu māfana, ka talamai e maka, ka talamai e maka, māhina ʻe tolu, ka te u lava fokotuʻu ngaahi maka, ʻo aʻu ki Nuʻu Sila. ʻAho 19 Nōvema, teu ʻi kātoanga, ʻa e tala, ʻi Nuʻu Sila, ko e ui ʻa e tangataʻeiki ki langi. Houa pē taha mei ai, tatali e telefoni ko e kautaha maka, ko Sēkisitā, ko e maka ni Sīsū Kalaisi ko maʻu. Kau pehē loto pē. Mane tali pē maka, Sīsū, ia ʻa e tangataʻeiki, te mau tatala maka, taʻu 40 ʻo e Kolisi Faingamālie, ko e maka Sīsū Kalaisi. Talu mei he 2020, ko e teu e maka tangataʻeiki. Kau ʻi taʻu ʻosi, ʻo hau e ʻapitanga konifelenisi, māhina tuke maʻu. Tala he palesiteni, fai e ʻapitanga konifelenisi taʻu ni ki Nuʻu Sila. Ko e tala ki he mātuʻa mo e pehē, ʻai maka mo mātuʻa. Ko e tala, toki ʻai pē maka ʻa 9 Sānuali, ko e toki fakatokangaʻi ʻaki, ko e taʻu 45 ʻo e Kolisi Faingamālie. Taʻu senituli ia taʻu 40, Lifau ia he taʻu 45. Ke pehē, ka ko e taʻu moʻui ka tau maku ki Milani. Ke fakamālō pē tangataʻeiki palesiteni. Ko e tui kai ʻa e tuʻutuʻuni mai ki Futuna, ko e kiʻi mamaʻo mei ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Fakamālō he fefine, teu e ngaahi kātoanga mo e ui e fehikitaki, fakamālō tangataʻeiki palesiteni, mo e hoa ke maʻu. Uike ʻe ua ʻapitanga konifelenisi. Hangē ko e fakakahoa, ʻo tau siasi ʻo ʻapitanga konifelenisi tolo ata. Ko e siasi lahi uike taha pē. Tau tolu uike ʻe ua. ʻIkai ngata he lelei fakalaumālie, ka meʻikai kola pē ʻa kotoa. Pehē kakai ko e fuʻu silini mei fē, ʻa e fuʻu kakai masiva. Kapau te tau kumi ki loto, ko e ʻOtua pē ʻoku kau. Ko e fakafetaʻi pē. Ka seni ko e ʻosi fakataha, ko e situʻu, pea ʻoku nau māfana ke taʻu 40. Pau tali fakataha nai, ke mau foaki e 1 miliona, ko e hiki tokoni ki he ako. Pea mo e poupou kotoa ʻa e fokotuʻutuʻu, ʻe tuku fakahoko ʻi Tonga, pea pehē ke toe fakahoko ʻi Laumālie, ki he tunameni ko ia, he taʻu 45, ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu kehe. Ka fakaongo atu ʻa e palesiteni, ʻoku māfana ʻi he fokotuʻutuʻu, ʻoku mau fakaongo ki Futuna, he taki ʻa e fononga ʻa e. Ko e fāmili mo ko e lea mo ʻOtua ʻi he tangata palesiteni. Mau foki pē ʻo mau tala, ko e tali ʻo e meʻa ʻaho. Ka mo e fakapotoʻi ʻakau ke, ko e hā meʻa mei taumuʻa, ko mau ʻamanaki. Fou mau kuava, ka neongo pē ko e kona ʻo ʻiku melie mau. Ko mau e fāmili mo koi, ʻo poupou ki Futuna pea ʻoku tui, palesiteni ko mau e siasi. Mau fie fakamālō ʻosi mei he ua ko eni. ʻA ia kotoa, Tohi Tapu, ʻa Saimuale, ʻo tui mo mākona lelei. ʻAmanaki lelei siasi ke ui ke taki. Ko e fakatoa melie, he tui, ʻoku ʻikai makatuʻunga ia kita, ka ko e ui ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻe tangata palesiteni, pea te fiefia lahi fakamālō ki Futuna. Fakamālō ki he kau tutuku. Ko Scott Bow, Sadek mo i kau tolu na ko i heli, fakamālō Tonga, he ko Tonga, ʻoku fakamālō lahi kotoa mo lava e fili. Ko e taimi ʻoku ʻalu, ʻikai ke te fiemaʻu ke tau ko e langa ʻa vai vai hanga e tangata palesiteni. Ko e meʻa mai ngata, fakamālō mo moʻui. Fēfē tō ke ia, tau fetaulaki ki langi. Ko e ʻaho ne fai ʻe he ʻapi Saimuale, ofi ʻo se māmani, ka tau ki tapu, ko e moʻoni. Tau ke ni mei heni, māmani heni. Māmani ni mo koi. Star Elon Musk, kamata Trump he, ʻa ua noa Saimuale fili e tola. Kau haʻu e tekinolosia ia. ʻIkai ʻalu fale loa ki he lōpoti. ʻIkai malava puna ki he lōpoti. ʻIkai hana konisēnisi. Ko e talangi ka minisitā ʻi Tonga. Mo fakapaki ia. Ka haʻu lōpoti ʻi Tonga. Laka ke nau ngāue ko e ngoue. ʻE tataha ngoue ki ʻolunga. ʻIkai ke te ngāue ha, sai e lōpoti ʻe tangata. Pea ka nau toutai. ʻIkai ke toe fitu ke ika. Ko e māmani kehe. Te tau hoko ke vale. Ko e fiefia taʻu 45, ko e taha pē ʻoku kole, mātuʻa e siasi. Kapau faingamālie ki fua ki tahi ni. ʻOange ki Tonga. Ka ʻalu mai e masini lau mālie ke ʻalu ki tamasi ʻo ako ia. ʻAi ha kiʻi teni ʻe taha. Ki taʻu 45 ai. ʻOku ʻomi e fili ʻe ʻosi mei Tonga hai taʻu ko e siʻi fo pitu. Tamai mo fāmili mai ki ka ʻunivēsiti. He ʻoku sisena mei, ka ʻikai. Ki fo ko e taʻu, fua he kaho koloa. He ʻikai ke monūʻia ki fua ʻunivēsiti. Ke ʻalu ki fonua, fonua muli. Ke monūʻia, ko mau he. Ke ko ia ke mo tolu. Mātuʻa, kapau ʻe lava atu, kapau ko e teni ʻe taha. ʻAlu ki Tonga ʻi mai fua ke. Kiʻi tesi. Naʻa ko e kahaʻu ia, ko e kiʻi fānau. Ko e kimoutolu, ʻai mātuʻa. Kau ʻi hiva fakahangai, naʻa ko e seke ʻaho, ʻe 42. ʻE loto pē, ʻa e kau kusi tuku, ke foaki kotoa e 42,000, ke vahe kotoa e fānau. ʻIkai ke vahe pē mei fili, ka ko e ʻosi taimi. Ka ne kole fai fili, fiemaʻu, ke hangē fiemaʻu sēniti, fakalelei ke nau nau. Nafa, ko e paʻanga 10,000. Ke mau pē, foaki 42,000. Ko mo foaki ko eni, ko fenga mo e paʻanga 30,000. Ko e meʻa kautaha ko e kautaha ʻi he mālō, We of Christopher Foundation. Faʻahinga ʻoku mau puke hina ko ia, ʻene puke mei he faingataʻaʻia. Pea ko e meʻa ʻoku fai ʻe he hanga fakapaʻanga, ka lai fai mo faingataʻaʻia. Scholarship. Pea tangi ko e taʻu ni, ʻe ka tau ko e ʻape ko e puleʻanga. Tangi ʻape ko e tamu he pē, mo la kamali. Ko e ala ki he ko, ka kai e Christopher Foundation. Ko ia, ko e tokoni ʻa Christopher Foundation, ʻi he taimi ni, ko ʻene foaki e 10,000 ki he meʻa ifi kau ifi. Ko e fāmili ke na foki mo nau ne na fiemaʻu, ke na foki mo nau miselini, ʻave ko nau ngaahi fāmili. Ko e sio ʻenau sio fakalaʻā ʻi he toka nai, fakamālō ʻi he fai fili kau ifi. Ko e anga ke fatongia. Nofo e laʻā, ʻai ke pā. Pā ke fānau ʻi Nuʻu Sila ni Tonga mau nofo. Nau ʻoku tangi. Kapau ʻe ʻikai ke ke fiekaia, ke ke ʻalu ʻo haʻu ki Tonga. Ko e haʻu ki Tonga ke ke fiekaia. Kapau ʻe ʻikai ke faingataʻaʻia, foki muli. ʻOku ʻikai ko e haʻu ki Tonga ke ke kumi fiemālie. Ko e haʻu ki Tonga ke ako ke moʻui. Ko e ʻuhinga ko e mātuʻa. Kapau ke fai, ʻi ai ha faingamālie, ʻi ai ha tamasiʻi taha ke ki kolisi. ʻAve atu ki Tonga, ke hū ki he faingamālie. Ko e fakaʻosi pē ko e moʻoni ko e fakamālō tangataʻeiki palesiteni. Ko ʻene fakamamafa pē meʻa mahuʻinga pē ko ia, ʻi he fakapotoʻi fakamoʻoni. Ko e pē lava, siʻi kai mate moʻui tangataʻeiki. Lava telefoni mai ʻi laki tau. Mālō, ʻoku mai, ʻoku makatuʻu e hingoa. Ka ʻoku ʻilo, ko e meʻa ko e fiemaʻu, ke tohi mo e hingoa, he tohi moʻui. ʻOku ʻikai ke tohi maʻu ka taha ai mami, ke heke siasi. Ko e mālō atu ka ke ʻosi, ko e taimi maka ʻe ʻosi. Ko e meʻa mahuʻinga taha, ko ʻetau maʻu moʻui taʻengata. Ko e fakamālō atu, ko e talamai ʻe he palesiteni, ka teki potolo ko e tapu. Ka tau ake, ʻosi ʻa e tanga konifelenisi, ka teki ʻosi, ka tala maka, tau mātuku atu, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, mālō ki he Minisitā Mālōlō, ʻi he lea fakamālō, pea ko e lava ia ʻetau polokalama ʻi he houa ni. ʻO kiʻi meʻa siʻi pē, fakahoko atu, ko e hili ko ia ʻetau malanga ko e fehikitaki ʻapō, ʻe talitali e vahe loto ʻi heʻetau sapa ʻi heni. Ka ne ʻosi pē mei heni, ka hū mai ki heni. ʻEtau ʻuhinga pē hono ʻai e sapa, ko e houngaʻia e feituʻu te ke ʻalu ki ai. Ko e ʻuhinga pē ia hono ʻai e sapa. Ko e maʻu he loto houngaʻia, pea ke haʻu ʻo tau talanoa, fiefia, fakafetaʻi, he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo ʻave koe ki he feituʻu ʻamanaki ke ui koe ki ai. Ko e ʻuhinga pē ʻoku kaveinga ko e sapa ʻapō. Ko ia ko e sekelitali ʻo e vahefonua te nau talitali e sapa. Vahe loto ia, ko e fakaafe atu kimoutolu, ʻo te mou ʻalu, ʻoua ʻe ui pē ʻosi pea ʻalu. Mou haʻu ki heni, ʻo fakaʻosi ia ʻetau ʻapitanga konifelenisi 2024, 2025. ʻOku te ʻalu ki he palesiteni ʻo tala ki he ʻaho mahaki. ʻOku ke sai. Fakakātoa ʻetau pasipasi, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he ʻaho ni. ʻOku fakaʻosi ʻetau feohi, ʻave ki he kakai palesiteni. Kole pē ki he tokoni sekelitali, ke ne meʻa mai ʻo fakaʻosi ʻetau feohi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Kole pē ʻetau pasipasi ki he tokoni sekelitali lahi, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tau aʻu mai ki he toʻomui, tau fiefia, ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou kole atu, meʻa ko ē ʻoku ke tangutu ai, meʻa ia ʻaʻau. Ko e tokoni mai ia ki he ako mo koe leʻo mo lotu, ko e toʻo kotoa ʻa e ʻume. Kāinga mei Tonga, ʻai e konga tupe nuo kofu ʻa e meʻa, pea ʻalu ʻo fō, ʻalu ia. Tuku pē tēpile hē. Kāinga. Kau kolisi tutuku, moutolu kotoa he meʻa ko ia. Tēpile ko ena kau faifekau, ʻoku ʻi ai e peleti mo e meʻa kau Tonga, ʻalu mo ia. ʻAlu mo ia, ʻoua te tuku mai ha meʻa heni. Ko e ʻapi ʻo e mokoi leʻo mo lotu, ʻalu pē ke ʻalu. ʻOfa lahi atu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ki he fakaʻosi ʻetau feohi. Ke ko e kiʻi manatu melie pē ko eni ʻoku ou ki he tangataʻeiki. Mahalo ke ko e ʻuhinga naʻa ku teunga lanu Tonga hai atu ai he polokalama ko eni. Polokalama naʻe fokotuʻutuʻu he ʻEiki. Ko e feʻiloaki mo Liufau, ʻene faiako Tonga hai. Ko e meʻa pē naʻa ku ʻilo ki ai, ʻa e meʻa ko e moʻui faʻa lotu, pea mo e lau folofola. Ko e talanoa ʻa Liufau naʻa ne ʻai mai kiate au. Koeʻuhi ko e kau helo ia ʻi Tonga, kau Naite, he lotu naʻe kau ai Senituli Koloa. Ko ʻenau lotu, tolu hengihengi, ʻi he ngaahi matātahi. Haʻa Tafu, Tonga Liufau. Ko e moʻui totonu. Naʻa mau kamata ai. Naʻe mau kulupu lotu ai. Ko e ue ki Niutō. Naʻe siʻisiʻi foki e meʻalele ka ko e 173. ʻAi ke, ʻa e ange mei ai. ʻOku kole fakamolemole. Naʻe ʻosi tohi au ia ʻo tali ʻe maua tokoni mahuʻinga ki he ngaahi polisi. ʻA ia ko e Liufau ko ē ʻa e lotu mo ia. ʻIa ke tukuange. Hoko ai pē ʻo ʻomai ke au. ʻOku kei manako ai pē. Koeʻuhi ko e ʻofa moʻoni ʻa e tokotaha ko eni ʻi he ʻEiki. Kae kehe, ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, fakamālō, koeʻuhi ko e fakamanatu mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he maka ʻo siʻi ongo mātuʻa, ʻo nau ō mo Falamoni. Naʻa mau lotu heni ʻi he ʻapi Falamoni, ʻi he pō Falaite kotoa pē ʻi Lolo. Talu ke manako mai ko e lele mau mai ke ʻaho. Kae kehe, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō koeʻuhi ko e kau taki ʻo e siasi, hokohoko mai ʻo ke palesiteni. ʻOku ʻilo pē ko honau manako pē ko e ʻEiki, moʻui faʻa lotu, ʻo mo e folofola, hangē pē ko e Toketā Liufau ʻAlesala. Kae kehe, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻIkai ke toe fakalōloa, kole pē ke fakaʻosi ʻetau feohi. Kole pē ke tau hiva he foʻi himi, foʻi veesi pē ʻe ua he himi 594. Veesi ʻuluaki pē mo e fakaʻosi. Siʻi nofo haohaoa, ko hoku loto kuo toʻoa, kuo hā masani mai. Ko e nofo taʻe ha ilifia, kae fonu ʻi he fiefia, ko e fiefia ʻuluaki. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Faifai ange ke mau feʻiloaki mo e kau sevāniti naʻa nau ʻofa ki hoʻo ʻAfio. Naʻa nau paasi mai ʻa e foʻi moʻui ko ē. Mau lave mau monū ai he ngaahi ʻaho ko ē. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Ka mau tui, ko e moʻui ko ia, ko ia ia ʻoku uho ʻaki e moʻui ʻa e siʻi kāingalotu ko eni ki Fungavaka. ʻA ia ke ui kimautolu ki ai. Ka mau lau ia ko e monū pea mo e tāpuaki. Mau ʻilo pē hono ola lelei ʻi he ngaahi ʻaho ko ē. Pea neongo pē feongoʻaki e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻi māmani, ʻEiki, ke ʻafio mai ki homau loto, koeʻuhi ko ʻemau maʻu koe. ʻIkai ke mau moʻui, mau manavahē. He kuo ʻosi mau ʻilo mei he folofola, ko koe ʻoku pule ʻi langi mo māmani. Mau maʻu ʻa e ʻilo totonu ko ia ʻoku ne fakanonga homau loto. Ka mau fakamoʻoni pē ke punake ʻena mau hiva. Ko e mālōlōʻanga pē, ko e haʻu ʻa langi ki māmani, ko koe ia ʻiate kimautolu. ʻE ʻOtua, fakamālō lahi atu, ko e ʻaho fakakoloa ko ē. Fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki fakafou mai ki he fānau ko ē. Hangē ko ʻemau toutou fanongo, ke fanga langa manatu ʻiate kinautolu ki hoʻo sevāniti mo e kaunanga. Fakatefito ʻi he feohi houa ko ē. Mau fiefia mo fakafetaʻi lahi ki he ʻAfio, ʻi heʻemau fakamoʻoni kakato ki ai. Mau mālō lahi ʻe ʻOtua, ʻoku mau kau fakataha pea mo hoʻo sevāniti, mo e tangataʻeiki palesiteni. Pea ʻoku mau tui, ko e moʻui ko ē, ko ia ia ʻoku uho ʻaki ʻenau taki ʻoku fai ʻi ho siasi ʻi he ngaahi ʻaho ko ē. Pea ko ʻenau falala ʻoku tuʻu pē ʻi ho ʻAfio. Pea ʻoku hoko pē ia ko e ako kiate kimautolu, mo e hokohoko atu ʻemau fononga. He ʻikai ke mau toe veivei. Ko e monūʻiaʻanga ki he ʻAfiona tokotaha. ʻEiki, mau fakamālō atu ki ho ʻAfio. Polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ko ē. Houngaʻia homau loto. Pea mau fiefia ʻi he fakamālō ki ho ʻAfio, he mau ʻilo ʻe taha pē eni e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfio. Mau fakamoʻoni ki hoʻo folofola. Ka ʻi ai ha meʻa ke fakaʻatā ke hoko mai, ko e fakakaukau lelei pē ia ʻa e ʻAfio. Pea mau sio ki hono lelei, maʻu faingamālie, fetokoniʻaki kae tautefito fefakamoʻoniʻaki ʻi hoʻo folofola. Pea mau fiefia, fakafetaʻi mo fakamālō atu ki ho ʻAfio. ʻEiki, mau hanga ki ho ʻAfio. ʻAmanaki eni ke fakaʻosiʻosi ʻa e feohi naʻa ke tuʻutuʻuni maʻamautolu, konifelenisi ʻo e taʻu ko eni, fiefia lahi homau loto. Mau ʻilo naʻa ke hanga ʻo ʻālifaʻi ʻa e konifelenisi ko eni. Pea mau tui taʻetoe lelei, ko e ʻAfiona pē te ke toe ʻōmeka ʻi he pō ko ē. Ko ia ʻoku mau lotu, hanga atu ki ho ʻAfio, fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko mai muʻa, fakafonu ai pē ho sevāniti, mo e ʻamanaki ke fakahoko ʻe ʻOtua ʻa e folofola ke silaʻi ʻaki ʻa e feohi mahuʻinga ʻoku ke ui ai kimautolu ʻi heʻemau fakaʻamu. Hoko ia ko e tāpuaki mo e fakakoloa kiate kimautolu. Hoko ngaahi meʻa kotoa pē ke ʻosi tokateu, ke mau ongoʻi ko e ʻAfiona ia, pea mo hoʻo fokotuʻutuʻu totonu ki heʻemau fononga ʻoku fai. Tāpuakiʻi kimautolu pea mo ho siasi, pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē naʻa nau fie kau mai ke mau kaungā tuʻu fakataha. Moʻoni e lea ʻoku mau fanongo ki ai, ko e meʻa mahuʻinga ke fakapapauʻi mau ʻinasi he moʻui. ʻE ʻOtua, tatau pē pe ko e feituʻu fē feituʻu ʻoku mau ʻi ai, pe fungavaka ʻoku mau ʻi ai, meʻa mahuʻinga ke fakapapauʻi homau fakamoʻui. Ko ia pē ia te ne lava ke ʻave kimautolu ki he ʻapi ke ʻalu teuteu. ʻE ʻOtua, ʻoku pehē ʻa e fiefia mo e lotu he houa ko eni mo e ʻamanaki lelei ki ho ʻAfio. ʻOku hoko atu ʻa e ko e tataki ʻemau fononga, mo fakaʻamu pē ke totonu pē ʻi he loto finangalo ʻo e ʻAfio. Pea ke mau fakaongo atu ai pē ki ho Laumālie. ʻE ʻOtua, ko e lotu ia mo e ʻamanaki lelei ai pē ki ho ʻAfio. Mau kole ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ko ia ʻetau Tamai, feohi māʻoniʻoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi he tangataʻeiki palesiteni ia, kau misiona, kau faifekau sea, kau sevāniti kotoa ʻa e ʻAfiona, pehē siʻi kāinga ʻofa kotoa, pehē siʻi fāmili ʻi fau mo falamoʻoni, pea mo kimautolu kotoa ʻi he houa ko eni, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Ko e fiefia, ta fiefia, ta sinima. Kamataʻanga ʻoku tau monūʻia. Kamataʻanga kei tauʻatāina. Holo pē nofo ʻa Haʻa Mahino, kau lavelave ki he tokaiʻi-kolo. Tali ʻe Sīsū ki hotau loto, lau folofola pē.